Байрай Ирыстон ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх! Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уӕм фарн бадзурӕд! Ирыстоны цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувӕн бонтӕ. Къори дӕргъы алы хӕдзар дӕр, алы уд дӕр зӕлдзысты куывдты рӕсугъддӕрты. Ӕнусты дӕргъы нӕм нӕ фыдӕлтӕй цы бӕрӕгбӕттӕ ӕрхӕццӕ сты, уыдонӕн у се стырдӕр. Фӕззыгон найы ӕмӕ бӕркады бӕрӕгбон у се ппӕтӕн дӕр уарзон. Ӕргом ахъазгӕнӕг, фӕлӕ карз дзуармӕ ирон адӕм табугӕнгӕйӕ дзурынц. Сызгъӕрин базыр, зӕххон адӕмӕн хорздзинӕдтӕ тауӕг лӕгты дзуармӕ кувынц иууылдӕр. Куыд зонут, афтӕмӕй нӕ телекомпанийы райдыдта ног сезон. Уый та уый нысан у, ӕмӕ уын мах ӕмӕ не мкусджытӕ бацӕттӕ кодтам ног проекттӕ, ног равдыстытӕ, ног фембӕлдтӕ ӕмӕ ног программӕтӕ. Хъазыбег, мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ацы сезон се ппӕтмӕ дӕр цымыдисаг фӕкӕсдзӕн. Алы кары адӕмӕн дӕр дзы уыдзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ равдыст. Абон дӕр эфиры иу ногдзинад. Не студийы фыццаг хатт сарӕзтам ирон изӕр. Ӕмӕ йӕ снысан кодтам Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуырийы кадджын бӕрӕгбонмӕ. Нӕ студийы уазджытӕ уыдзысты историктӕ, фольклор иртасджытӕ, хистӕртӕ, раззагдӕр фӕсивӕд. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ирон изӕр се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр кӕй фӕцӕудзӕн, ууыл. Уӕдӕ бӕрӕгбон ӕнӕзардымӕ кафтӕй дӕр куыд фидауы, уыдон дӕр нӕ уыдзысты. Ӕнӕмӕнг, ӕхсызгонӕй уыимӕ нӕ ирон изӕрмӕ саккаг кодтой нӕ республикӕйы цӕрджытӕй кӕй уарзынц, уыцы артисттӕ цалдӕртӕ, стӕй коллективтӕ ныртӕккӕ дӕр цӕттӕ сты сценӕмӕ рахизын. Уӕдӕ сын сӕ бӕрӕгбоны музыкалон арфӕтӕм байхъусӕм. Байхъусӕм. Табуафси! Ой, тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин уастырджи! Ой, табу дӕхицӕн! Ой, дӕумӕ кувӕм, дӕуӕй курӕм, табу дӕхицӕн сызгъӕрин уастырджи! Куыд загътам, афтӕмӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам кадджын хистӕрты. Семӕ фембӕлын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы. Хорз адӕм кӕй сты, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ. Семӕ ныхас кӕнгӕйӕ адӕймаг ног зонындзинӕдтӕ, ног фарн райсы. Ацы изӕр ныхас кӕндзысты Уастырджимӕ кувӕн къуырийыл ирон адӕм Уастырджийы цӕмӕ схуыдтой, афтӕ, стӕй йӕм цавӕр ахастдзинӕдтӕ хӕссынц семӕ сӕ зӕрдӕты, стӕй нӕ царды цавӕр бынат ахсы, уый дӕр. Йемӕ табуафси. Ирон бӕрӕгбон ӕнӕрӕсугъд фынгтӕй нӕ фидауы. Кӕд ӕмӕ фӕззыгон бӕрӕгбон у, уӕд ыл, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы фӕззыгон бӕркад дӕр фӕзыны. Зӕхкусджыты куыстытӕ фесты, адӕм сӕ тыллӕг систой ӕмӕ сӕ бон у куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕ кӕнын. Уӕдӕ ирон адӕм Хуыцауы цӕхӕрӕй хайджын кӕй сты, уымӕн ирд ӕвдисӕн нӕ культурӕ дӕр. Уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ йӕ се ппӕтыл абон нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон Ирыстоны аивады минӕвӕртты куысты дӕр зыны. Цӕй хуызы, уый гыццыл фӕстӕдӕр базондзыстут. Цӕй, уӕдӕ нӕ ныхасӕн йӕ сӕр скӕндзыстӕм йӕ райдайӕны, ой, ӕвӕццӕгӕн, раст уаид ӕмӕ куы аныхас кӕниккам, Уастырджи чи у, Уастырджи цавӕр тых у, Уастырджимӕ цавӕр ахастытӕ уыди, стӕй йын цы бынат ис ирон адӕмы царды, райдай рагфыдӕлтӕй, райдай Нарты кадджытӕй, таурӕгътӕй, аргъӕуттӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стыр бузныг стӕм, абон нӕ студимӕ чи нӕ фӕзивӕг кодта, саккаг кодтой иуӕй иннӕ хуыздӕр, аивдӕр, алкӕцыдӕр дзы Ирыстоны рӕстынӕй фатмӕ хӕссы стыр вӕрӕн, чи йӕ удӕй, чи йӕ куыстӕй, чи йӕ цардӕй, ӕмӕ сын зӕгъӕм бузныг уӕ цӕрӕнбонтӕ, бирӕ бӕрӕгбӕтты хорзӕх, ӕвӕццӕгӕн раст уаид ӕмӕ сӕ куы зӕгъиккам. Уӕдӕ фыццаджыдӕр Ходы комы цы дзуӕрттӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр лӕггад кӕны зӕрдиагӕй Едзиты Андрей. Бузныг дын, ӕгас цу. Уӕдӕ Тхосты дзуармӕ чи кувы, чи йын лӕггад кӕны уыцы дзуарӕн, уый Уарзиаты Анатолий, дӕуӕн дӕр дӕ бон хорз, ӕгас нӕм цу. Сатцаты Эльбрус, Цӕгат Ирыстоны социалон-наукон иртасӕн куысты институты сӕйраг наукон кусӕг, доцент, стӕй ис бирӕ куыстытӕ баст сты райгуырӕн бӕстӕйы зонадимӕ. Сатцаты Эльбрус, ӕгас нӕм цу, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уӕдӕ Историк Кочиты Зауырбег, дӕ цӕрӕнбон бирӕ дӕуӕн дӕр, ӕмӕ Ходы минӕвар, фӕсивӕды минӕвар Хъайтыхъты Тимур. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, иу хатт ма ӕгас нӕм цӕут. Ӕмӕ куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхасӕн йӕ сӕр Уастырджи. Чи у? Цавӕр тых у? Цавӕр ахастытӕ, цавӕр, куыд у баст ирон адӕмимӕ? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ куыд кӕмӕй райдайӕм? Хистӕрӕй. Андрей, дӕ Ӕвӕццӕгӕн Уастырджийӕн нӕ фыдӕлтӕ кодтой тынг кад тынг ӕгъдауон уыдис. Ныр мӕнӕ иу куы ацыдысты, хӕхбӕстӕм раздӕр ссаддӕттӕ ныхауди, мӕнӕу ӕрбаластой, нартхор ӕрбаластой, мӕ мӕнӕ фӕззӕджы скуывтой мӕ афтӕмӕй Мӕздӕгмӕ цыдысты хор ласынмӕ. Ам суд уыдон уырдӕм ластой мӕ сӕ уым ивтой хорыл, дзаумӕттыл. Мӕ йын уыйбӕрц кад уыди, мӕ уырдыгӕй цы мӕнӕу ӕрбаластой, уымӕй ссадтой сӕхи куырӕйтты. Мӕнмӕ-иу ӕрмӕстдӕр уыцы хоры нӕ хоры сӕрӕй фыццагдӕр Уастырджийӕн куывтой, ахӕм кад ын кодтой. Мӕ-иу мӕнӕ ацыдысты хъӕдмӕ ӕмӕ бӕхыл дӕр нӕ хастой, ницӕуыл, фӕлӕ кодтой уӕхстытӕ бӕрзӕй. Мӕ уӕхстытӕ кӕмӕй кодтой, Уыдонмӕ-иу ацыдысты мӕ-иу сӕ сӕ къухы ӕрбахастой, бӕхыл дӕр сӕ нӕ хастой. Ахӕм кад ын уыдис. Мӕ-иу афтӕ загътой, мӕгуыр адӕмӕй иумӕ кувынц, Хуыцаумӕ сын минӕвар у. Мӕ-иу ӕм куывтой, Хуыцауӕй нын хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсс, Хуыцауӕй та, дам, ӕрвыст лӕг у адӕммӕ Уастырджи. Зӕй афтӕмӕй рыййӕфтон, афтӕ хъусгӕ цӕуын. Дон та ӕфтыдтой ӕрмӕстдӕр доныскъӕфӕнтӕй, науӕд та-иу цъитийы сӕрӕй сыгъдӕгдӕр дон кӕцы уыди, уый систой мӕ. Бӕгӕны кодтой еумӕй дӕр. Раджы-иу дон схастой суадӕттӕй мӕ еумӕй та бӕгӕны кодтой. Ӕмӕ уӕдӕ йӕ быны расыгӕй никуы ничи рацыдис, дӕ уырдӕм цӕуын цӕрӕнбоны. Мӕ-иу афтӕ загътой. Расыгӕй дзы чи рацӕуа кувӕндонӕй, уымӕн ӕххуыс кӕнӕ кӕны. Ӕлгъитгӕ цы ракӕнӕн дӕр. Мӕ алчидӕр йӕхи хъахъхъӕдта ӕмӕ-иу расыг лӕг нӕ федтаис. Уыдӕттӕ ӕз мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, цы зонын уыдон. Хӕцӕнгарзимӕ цӕуӕн нӕ уыди йӕ бынмӕ. Уыди дзы хибарӕй мӕнӕ ахӕм фӕйнӕджытӕй конд. Мӕ-иу быдырты йедтӕй цыдысты, ӕхсӕвыддӕты хъӕдыл цыдысты. Мӕ-иу кӕрӕтты рцыдысты, кувӕндоны кӕрӕтты. Мӕ-иу сӕ бӕхтӕй хом бабастой. Схӕцӕнгӕрзтӕй уым сывӕрдтой мӕ табугӕнгӕ бацыдысты. Стӕй йе фсбӕхыл дӕр ничи цыди уырдӕм. Йӕ афтӕ тӕригъӕфтон. Уыйбӕрц кад ын уыди. Стӕй ма нӕ фӕтчыди ӕвзӕры цармӕй цы конд у, уыдон дӕр раластой. Уыдон кувын дӕр-иу сӕ нӕ уагъта, уаргӕ-иу кодта, кӕд искӕуыл ахӕм цармӕй конд уыдис. Стӕй мӕнӕ ныр куыд кӕнынц? Бауай мӕ, дам, мӕнӕ кӕрдзынтӕ заказ кӕнон. Дӕхи хӕдзары кӕй не скӕнай, мӕнӕ, мӕнӕ ацы стъол кӕй не скӕнай, уый кувӕггаг нӕу. Стӕй йӕ номыл кӕй нӕ аргӕвдай, туг йӕ номыл куы нӕ суадзай, уӕд уымӕй дӕр нӕ куывтой. Хицӕнӕй-иу сывӕрдтой, фӕстӕйы хӕрынмӕ рывӕр. Мӕ-иу тугмӕ дӕр бадардтой къус. Мӕ-иу дзы цалынмӕ скуывтой, уӕдмӕ-иу ӕз туг уӕлиау сывӕрдтой, цӕмӕй дзы ма саходай, уый. Мӕ-иу фыццагдӕр куы акъӕртт кодтой, уӕд мӕн йӕ хурхы сӕртӕй уырдыгӕй-иу ӕртӕ физонӕджы карст акодтой. Мӕ-иу уымӕй скуывтой, мӕ-иу загътой, нӕ кувӕггагӕй нӕхицӕй раздӕр куы ницы аходай, афтӕ. Сӕ куыд хъуыды кӕнын, уыдон. Ӕртӕккӕ ма уый тыххӕй дӕр сӕрмагонд ныхас уыдзӕни ӕнӕмӕнг. Ныр та уал, Анатоли, дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн та, дӕумӕ гӕсгӕ, цы нын у Уастырджи, чи у? Ӕз ӕй куыд. Мӕнӕн ӕй куыд амыдтой Уастырджийы мидис, мӕхӕдӕг Уастырджийы кувӕндоны лӕггадгӕнӕг дӕн тынг рагӕй, уже 15 ӕмӕ 20 азы бӕрц. Ӕмӕ Уастырджийы йӕ мидис у ӕппӕтфыццагдӕр Хуыцауы минӕвар зӕххы ӕхсӕн зӕгъгӕ, афтӕ. Уастырджийӕн цӕмӕн и бирӕ кувӕндӕттӕ зӕххыл? Куы акӕсай, уӕд Ныхасы Уастырджийӕ райдай ӕмӕ уӕртӕ Хетӕджы Уастырджитӕ ӕмӕ тынг бирӕ, тынг Ирон кӕмдӕриддӕр ис, уым ис ӕнӕмӕнг Алы ран дӕр Уастырджийы кувӕндон, зӕгъгӕ. Уастырджи йӕхӕдӕг иу у, ууыл ныхас нӕй. Иунӕг кадджын Хуыцау мах дунейы уый дӕр иу у. Фӕлӕ Уастырджийӕн уыйбӕрц кувӕндӕттӕ уый тыххӕй ис, ӕмӕ Хуыцауӕй цы тыхтӕ лӕвӕрд цӕуы адӕмӕн зӕхмӕ, уыцы тыхтӕ хӕссы алы бынӕттӕм ӕмӕ алы бынӕтты мидӕг дзы алыгъуызон ӕххуыстӕ кӕны. Мӕнӕ уырыссаг фӕзӕнц универсал, зӕгъгӕ, афтӕ алыгъуызон мидистӕ ӕмӕ алыгъуызон тыхтӕ дӕтты. Ер ис ма уӕртӕ уый хъусгӕ дӕр ничи фӕкодта Бурусы Уастырджи, зӕгъгӕ. Ома бур Уырсы Уастырджи. Бур мӕ урс уыдон Уастырджи, зӕгъгӕ. Науӕд иу ӕртӕ Урсдуры Уастырджи, зӕгъгӕ. Урсдуры Уастырджи та схонынц Урсдур, ома мӕнӕ дзӕнхъа чи у, уый цӕхӕрдӕтты, артдӕтты, мыхой Уастырджи, хосы тыхтӕ кӕй чи хӕссы зӕхмӕ, ӕмӕ хосы тых чи дӕтты зӕххыл адӕмӕн, зӕгъгӕ, уый хосы мидис цы иу ран. Мӕ уый тыххӕй йын бирӕ хабӕрттӕй Мӕнӕ ӕцӕг зӕгъынц Святой Георгий, зӕгъгӕ, Святой Георгий ӕмӕ Уастырджи, уыдон иу не сты, уый Кӕрӕдзимӕ ницы бар дӕр. Ницы бар, ӕндӕр дӕр. Уастырджи чи у, уый историйы мидӕг напоминация кӕны угортӕ, кӕцӕй Нарты кадджытӕй 10 000 азы размӕ раздӕрӕй Святой Георгий та мын истори зонынц, кӕцӕй кӕдӕмты у, уый иу бастдзинад дзы нӕй. Фӕлӕ чырыстон дины мидӕг уӕддӕр йӕ мидис чи у, йӕ хъуыддӕгтӕ ӕндӕртӕ, уыдон куыд Святой Георгий зӕгъӕм, афтӕмӕй йӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ схӕццӕтӕ кодтой адӕм, ӕмӕ дзы рауади куыд Святой Георгий зӕгъгӕ, афтӕ ахӕм мидис. Нӕ фыдӕлтӕ зондджын ӕмӕ кадджын ӕмӕ разамонӕг уый тыххӕй уыдысты, ӕмӕ Хуыцауы зонындзинӕдтӕй пайда кодтой. Уастырджи кӕй хаста, уыцы зонындзинӕдтӕй, ӕмӕ адӕмӕн уый хастой, ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ генетикон коды мидӕг уже ӕвӕрд уыдысты ӕмӕ сӕ уыдон гом кодтой, ӕмӕ адӕм чи сты, уыдон ӕууӕндысты ӕмӕ цыдысты. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хабӕрттӕ Мӕнӕ дӕлимоны рӕстӕгтӕ куы райдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ фесты, афтӕмӕ мӕнӕ абонмӕ куыд ӕрцыдысты, уый алчидӕр зоны. Андрей Анатолий, мӕнӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕм ис ӕмӕ бафӕрсӕм нӕ буц уазджыты уӕ хорзӕхӕй. Ахуыргӕндтӕ та куыд хъуыды кӕнынц? Уастырджи чи у, цавӕр тых у? Уастырджи ирон адӕмӕн ахсджиагдӕр зӕдтӕй нымад у. Мах Хуыцаумӕ кӕддӕриддӕр куывтам, мӕ Хуыцау се ппӕты ахсджиагдӕр нымад у ирон адӕммӕ. Фӕлӕ дыккаг та мӕнмӕ гӕсгӕ Уастырджи. Мӕнӕ тынг бӕтты ӕнӕхъӕн ирон адӕмы дӕр. Мӕнӕ куыд загътой, Анатоли куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ, гъе мӕнӕ йӕ ном ӕмӕ Уастырджи Джоргуыбаимӕ баст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг мӕнӕ уыцы рӕстӕджы скувӕм Уастырджимӕ. Фӕлӕ йӕ ном гъе мӕнӕ уыцы бӕрӕгбонӕн куыддӕр, ома гуырдзиаг ӕвзагӕй ист у, раст у, мӕнмӕ Георгоба, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ чырыстон дин куы фидар кодтой йӕ рӕстӕджы, уӕд нӕм йедтӕ куы рбацыдысты, мӕнӕ миссионертӕй, ӕвӕццӕгӕн грекъӕй кӕцӕйдӕр цыдысты кӕнӕ Гуырдзыстонӕй, мы бабастой цыдӕр зӕдтимӕ, гъер хосы рагон, мӕнӕ чырыстон зӕдты тыххӕй, ома уым чи баст чи уыди, йедмӕ чырыстон динмӕ, уыдонимӕ цыдӕртӕ бабастой. Кӕннод сӕ атардтаиккой. Афтӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ ома уый мӕнӕ Уастырджи Георгимӕ хӕстӕг у иухуызон, миниуджытӕ иу сты. Мӕ уый тынг хӕстӕг у сымахмӕ, сымах дӕр кӕддӕр ахӕм уыдыстут, ӕртӕккӕ аивтат, фӕлӕ ӕрхъуыды кӕнут ногӕй, зӕгъгӕ. Ома уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕй баззади. Ме гуырдзиаг ӕвзагӕй райстам. Фӕлӕ нӕуи та Уастырджи йӕхӕдӕг мӕнмӕ гӕсгӕ рагон дзырд у. Гъер скифаг йедты куы бакӕсат, мӕ уый нырма чырыстон динӕн йӕ кой дӕр нӕма уыди, афтӕмӕй Таргитай, зӕгъгӕ. Тарги. Тарги та ома тых кӕмӕй ахӕмет. Мӕ уаста ома святой, святая сила, зӕгъгӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕмӕй, афтӕмӕй баззади. Ме бабастой мӕнӕ Джоргы ба имӕ, зӕгъгӕ, уыцы бӕрӕгбонимӕ. Уый хӕстӕгдӕр ӕнусты. О, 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 кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ йӕ цӕмӕй адӕмӕй зоной, уымӕн мӕ йӕхӕдӕг Уастырджи, йӕхӕдӕг йӕ ном тынг рагон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ Георгимӕ уыйас баст дӕр нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ дзы уой тыххӕй хъуамӕ быцӕутӕ ма уа, уымӕн ӕмӕ йӕ бӕрӕгбонӕй йӕ ном ахӕм у, фӕлӕ кӕмӕ кӕмӕ кувӕм, уый та рагон дзырд у. Мӕ уыдӕттӕ хъуамӕ куы курӕм, уыдӕттӕ дӕр хъуамӕ зонӕм, наукон ӕгъдауӕй. Хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Хъуамӕ зонӕм. Истори та цы зӕгъы? Гыццыл хистӕрты ныхасмӕ ӕфтауын. Истори куыд ӕвдисы, афтӕ нӕ фыдӕлтӕ уыдысты хӕстон адӕм. Сӕ царды фылдӕр хай хӕсты ӕмӕ тох ӕрвыстой. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ дзуӕрттӕ дӕр сӕ хуыз тынг карз хуыз рауади. Ӕмӕ Уастырджи куыд ныв кӕнынц нӕ бӕхыл барӕг, хӕстифтонгӕй. Мӕ сӕ царды мидис уыди тох. Афтӕ хуыдтой мӕнӕ бирӕ историктӕ дӕр Тацит, Амиан, Марцелин, Лукиан. Иуылдӕр сӕ афтӕ, аланты иуылдӕр Алан тыххӕй афтӕ фыстой. Хӕцӕг адӕм, о. Ӕппыныдзух, дам, хӕст агурынц, мӕ, дам, хӕст куы фехъусынц, уӕд та цин кӕнынц. Мӕ сӕ дзуар дӕр афтӕ рауади, о. Стӕй бердзенаг историк Геродот фыста, ӕппӕт фылдӕр, дам, скифтӕ сӕ хуыцӕуттӕй уарзынц кӕстӕр хуыцауы, тохы дзуар, тохы хуыцауы. Мӕ, дам, ын скӕнынц дынджыр дзуары бынат, кӕм ныссадзынц кард. Мӕ уыцы кардӕн хӕссынц нывондтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон дӕр мӕнӕ Тхост Уастырджи табу йӕхицӕн. Уым ӕрӕджымӕ дӕр ма уыди дынджыр кард, кӕцыйыл-иу дзуарылӕг фӕдзӕхста ӕрбацӕуӕг кувӕг адӕмы. Ӕмӕ уыцы фӕлгонц, Уастырджийы фӕлгонц цӕуы нӕ рагфыдӕлтӕм. Иу ныхасӕй хӕстон уыди. Мӕ ма ӕр кӕс-ма ӕр наукӕ куы ахъуыды кӕна, куы акӕса таурӕгътӕм, аргъӕуттӕм, кадджытӕм, ӕр зӕгъӕм Нарты кадджытӕм дӕр, уӕд Уастырджи бар дары куыд уӕларвон цӕрджытӕм, афтӕ дӕлдзӕх чи цӕры, уыдонмӕ дӕр. Бары дӕр Барастырмӕ, зӕгъӕм, Сатанайы фӕзынд ацы дунемӕ. Сӕ фыццаг фембӕлд Дзерассӕимӕ доны был ӕхсармӕ ӕхсӕртӕгыл куы куыдта, уӕд. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай бар дары цавӕрдӕр хуызы мӕгуыр адӕммӕ. Куы рцӕуы зӕхмӕ, Ирыстоны зӕхмӕ, таурӕгъмӕ гӕсгӕ, уӕд вӕййы зӕронд лӕджы хуызы. Урсзачъе зӕронд лӕг кӕмдӕр, ӕрыгон лӕппуйы хуызы дӕр. Уый та цӕуыл дзурӕг у наукӕйӕн? Йӕ бархъомыс у уый бӕлццӕттӕ, хӕстонтӕ, фӕлӕ ӕххӕссыди, мӕнӕ куыд загътой нӕ хистӕртӕ, цардӕн йӕ ӕппӕты ӕууӕлтыл дӕр, къӕпхӕнтыл дӕр иууылдӕр ис зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ алы уысм дӕр нӕ бон у табу кӕнын Уастырджимӕ. Мӕ уый ахсджиаг кой тыххӕй у, уымӕн ӕмӕ кӕсыс, ӕххӕссыди ӕнӕхъӕн адӕмыл дӕр, ирон адӕмыл дӕр. Мӕ хъуамӕ йӕ уыдон уый нымайӕм. Стӕй куы, куы фенӕм, уӕд мӕнӕ Нарты кадджытӕн дӕр хуымӕтӕг адӕм, мӕгуыр адӕм иууылдӕр ӕххуыс сын кодта кӕддӕриддӕр. Фылдӕр уыдонӕн ӕххуыс кодта. Мӕнӕ мӕгуыртӕн, чи, ӕвзӕрӕттӕ чи баййӕфта, уыдӕттӕ мӕ адӕм уый тыххӕй уарзтой тынг. Гъер мӕнӕ иннӕ дзуӕрттӕ куы зӕгъӕм, уӕд уӕй хатт цыдӕриддӕр миниуджыты дӕр равдисынц Ӕвӕццӕгӕн нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни, фӕлӕ Уастырджи та йӕ цард дӕр ирон ад хуымӕтӕг адӕмимӕ баст уыди. Мӕ кӕсут ер мӕнӕ уой тыххӕй Нарты кадджытӕ куыд баззади ӕнӕхъӕнӕй дӕр Сатанаимӕ дӕр цыдӕр бастдзинӕдтӕ цыдӕртӕ сарӕзта, уым диссагӕй дезинис, уымӕн мӕ уый легендӕ уыди, стӕй мӕнӕ гӕнӕн и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уый уымӕ гӕсгӕ уынӕм. Адӕм хуымӕтӕг адӕмимӕ тынг баст уыди, мӕ уый тыххӕй адӕм уарзтой. Легендӕ уый о, фӕлӕ уый цавӕр ахастытӕ уыдысты, ӕндӕр ахӕм тых никӕмӕ уыди, ахӕм хъару. Уый дын ӕртӕкъахыг бӕх, уый дын ехс. Фылдӕр хъамайӕ нӕ арӕхсыд, нӕ куыста, куыста, зӕгъгӕ. Хъамаимӕ нӕ уыди баст йӕ бархъомыс, фӕлӕ ехсимӕ, уӕдӕ ма йӕ комы тӕфимӕ, уӕдӕ йӕ мидбыл бахудтимӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ ныффыстой сӕ кадджыты, стӕй аргъӕутты ӕрӕмбырд кодта, уый стыр куыст бакодта Джыккайты Шамил, рухсы бадӕд. Уӕдӕ рухсы бадӕд Ходы минӕвар Хъайтыхъты Азӕмӕт, уый дӕр йӕ аргъӕутты ныффыста. Уыдонӕй иу, чи нӕм у Ирыстоны кадджындӕр нӕ зӕдтӕй. Ӕмӕ уыцы таурӕгъмӕ гӕсгӕ се ппӕты кадджындӕр фыййау йӕ фыс радта ӕрмӕстдӕр Уастырджийӕн. Уый дӕр цӕуылдӕрты дзурӕг у. Ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хуызы хатдзӕг скӕнӕм нӕ ныхасӕн йӕ фыццаг хайӕн. Чи уыди Уастырджи, цавӕр тых уыди, стӕй йӕ ном кӕцӕй рацӕугӕ у, Уастырджи Святой Георгиимӕ баст кӕй нӕу, уый рабӕрӕг кодтам. Уый уӕддӕр баст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕ Георгимӕ баст нӕу, фӕлӕ бабастой чырыстон дин куы парахат кодтой, уӕд ӕй бабӕттӕн хъуыди. Уыдон бабастой. Кӕннод уӕд сӕ тардтаиккой, афтӕ кодтой, афтӕ уыди. Гъер мӕнӕ пысылмон дин дӕр ирӕттӕ хай райстой пысылмон дин нӕ, фӕлӕ Уастырджимӕ уӕддӕр уыдон дӕр иууылдӕр куывтой. Уастырджи йӕ Джоргба иууылдӕр хой кодтой. Ирон адӕмы хой тынг баста. Гъер ма зӕгъӕм, иуӕй кӕмтты Хетӕг уыйас нӕ зыдтой, зӕгъӕм. Фӕлӕ Уастырджи куы бакӕсӕм, уӕд Хуссары дӕр, Дыгуры дӕр, мӕнӕ ирӕтты хсӕн дӕр сӕ динмӕ гӕсгӕ дӕр мӕнӕ чырыстӕттой, пысылмӕттӕ иууылдӕр куывтой. Куывтой. Уый иу йӕ ном, стӕй йӕхӕдӕг йӕ бархъомыс. Стӕй бӕрӕгбон ын йӕ ном дӕр уый нӕхи дзырд нӕу, ирон дзырд нӕу, кӕцӕйдӕр ӕрцӕугӕ у, Джоргуыба, зӕгъгӕ. Уӕдӕ цымӕ раздӕр та куыд хуынди? Уастырджимӕ кувӕн къуыри нӕ? Уастырджи афтӕ хуыйны. Тӕккӕ дӕр фылдӕрӕй афтӕ. Къуыри дам зӕххыл вӕййы. Мӕнӕ нӕ фӕзынынц, мӕнӕ йе рвитӕн рӕстӕг, йе рвитӕн-иу нӕ загътой. Фӕлӕ афтӕ загътой, къуыри зӕххыл вӕййы, уӕд та арфӕтӕ фӕкӕн, мӕ арфӕгӕнӕн къуыри, уӕд та-иу афтӕ загътой. Афтӕ дӕр загътой. Ныр кӕстӕртӕ та цы хъуыды кӕнынц уыдоныл? Нӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ Хъайтыхъы фырт, цы зӕгъдзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ Уастырджи ирон адӕммӕ у ахсджиагдӕр зӕдтӕй иу. Джеоргуыба та сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Мӕ уый иу дисӕн у, алы ком дӕр, алы ран дӕр йӕ кувӕндӕттӕ кӕй и, уый. Ме ӕз мӕ хистӕртӕй куыд фехъуыстон, хӕдзар хистӕртӕй дӕр, хъӕуы хистӕртӕй дӕр, Уастырджи, дам, у Хуыцауы минӕвар, Хуыцауӕй нын хорздзинӕдтӕ чи хӕссы, уый. Уӕдӕ нӕ чызджытӕ дӕр сӕхи бацӕттӕтӕ кодтой ӕмӕ сын ныхасы бар раттӕм. Царды ахсджиагдӕр цы у, уыцы хъуыддӕгтӕ кӕддӕриддӕр бынат ссарынц аивады, культурӕйы. Адӕмыхатты цардыуаг сӕ куыстыты равдисынц нывгӕнджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ музыканттӕ. Уый нӕ фӕлӕ ма сӕ спайда кӕнынц ӕнӕбын хӕзнадон адӕмон сфӕлдыстады уацмыстӕй. Уӕдӕ цымӕ Лӕгты дзуары кувӕн къуырийы бӕрӕгбонтӕ куыд ӕвдисынц сӕ куыстыты Ирыстоны нывгӕнджытӕ, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг профессор Джыккайты Муратимӕ. Дӕ изӕр хорз, Мурат. Арфӕгонд у, бузныг. Мӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Не ппӕт Ирыстоны адӕмы дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ахъазгӕнӕг нын уӕд, алыбон гас нӕм цӕуӕд Уастырджи, амонды къах нӕм ӕрбавӕрӕд. Бузныг. Мурат, дӕ куыстыты хсӕн и ныв фӕззыгон бӕркад, зӕгъгӕ. Ерой лӕгты дзуары бӕрӕгбонимӕ кӕнӕ та фӕззыгон бӕркады бӕрӕгбонимӕ искуыд баст у? Ну, фӕззыгон бӕркад йӕ ном йӕ уӕлӕ и. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон дӕр дзӕгъӕлы нӕ вӕййы фӕззӕджы кӕрон. Ӕмӕ нымӕ уыцы заман адӕм ӕрфснайынц сӕ тыллӕг, сӕхи бацӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ, цӕмӕй хъуаг ма сыййафой. Ӕмӕ уӕд бӕрӕгбон кӕнын дӕр ӕнцон у. Уымӕ гӕсгӕ нывгӕнджытӕ дӕр, дӕхӕдӕг куыд загътай, фысджытӕ, музыканттӕ, алчи йӕхи гъдаумӕ гӕсгӕ, йӕхи фадӕттӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц ӕвз бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ бирӕ уацмыстӕ Ирыстоны мидӕг рагӕй-рӕгмӕ дӕр арӕзт ӕрцыди. Ӕмӕ мӕхи куыстыты кой кӕныны агъоммӕ уал зӕгъдзынӕн. кӕмӕй рацыди уыцы хъуыддаг. Фыццаджыдӕр Къостамӕ ис диссаджы ныв сылгоймӕгтӕ арахъхъ куыд уадзынц, уый. Уыдон дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, Джиуӕргуыбамӕ. Уӕдӕ уый фӕстӕ Тугъанты Махарбег, мӕнӕ йӕ зындгонд ныв чи у, Нарты куывд, зӕгъгӕ, уыдон хӕйттӕй, ӕвӕццӕгӕн, Джиуӕргуыбайы фынгыл бадынц. Гӕнӕн и. Сӕ уазджытӕ семӕ, сӕхӕдӕг та кафынц, зарынц, цы сӕ бон у, уымӕй бӕрӕгбоныл сӕхи сӕ циндзинадыл ӕвдисынц. Уӕдӕ уый фӕстӕ фӕзындысты зындгонд нывгӕнджытӕ Дзанайты Азамбег, Хохты Аслӕнджери, кӕцытӕ дарддӕр ахӕццӕ кодтой уыцы тематикӕ, уӕлдайдӕр националон тематикӕ. Ӕмӕ сӕ алы куыст дӕр бӕрӕг у, сӕ зӕрдӕ хӕс хъуыддагмӕ куыд ӕхсайы ӕмӕ йыл куыд тынг лӕмбынӕгӕй кусынц, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ фӕзынди ног фӕлтӕртӕ, зындгонд ныв мӕнӕ Дзантиаты Юра ӕмӕ Сагкаты Эльбрус, уыдон скодтой диссаджы ныв Уастырджи. Ӕмӕ уый фӕстӕ цыдӕриддӕр нывгӕнджытӕ уыдон дарддӕр ахӕццӕ кодтой. Йе рмӕхи куыстӕй дӕр бирӕтӕ Уастырджи номыл арӕзт сты. Ӕмӕ Уастырджийы кой куы скӕнӕм, уӕд нӕхи бафӕдзӕхсӕм, нӕ фӕндаг бафӕдзӕхсӕм, нӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсӕм, нӕ алы хъуыддаг, цӕмӕй нын Уастырджи ӕххуысгӕнӕг фӕуа. Уый та афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр Нарты кадджытӕ куы райсӕм, уӕддӕр уым зӕдтӕ мӕ давджытӕ Нартимӕ уыдысты ӕмвӕнд ӕмӕ ӕмсӕр афтӕ-иу Нартӕ уӕлӕмӕ цыдысты уӕларвмӕ ӕмӕ уым бадтысты фынгтыл, уыдон та-иу бынмӕ рцыдысты Нартӕм ӕмӕ кӕрӕдзи афтӕ ӕмбӕрстой. Хӕс хъуыддӕгтӕ хъуамӕ алы аивады кусӕг дӕр ӕмбара ӕмӕ сӕ хӕццӕ кӕна дарддӕр. Нӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй уыцы хъуыддаг зоной, бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд нӕм и, курдиатджын фӕсивӕд, ӕмӕ цӕмӕй нӕ истори рохгонд ма цӕуа, уӕлдайдӕр афӕстаг заман тынг бирӕ алырдыгӕй нӕм лӕбурынц ӕмӕ нын нӕ истори цыбыртӕ кӕнынмӕ хъавынц. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд фидар куы фӕлӕууа, ӕмӕ уыдоны куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы цӕттӕ кӕнӕм патриотон ӕгъдауӕй дӕр, уӕд нын тас нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ хаусы темӕйыл кусын хъӕуы кӕддӕриддӕр, студенттӕн дӕр уый фӕамонын. Мурат, Ирнауый ацы къуыри уыдзӕни Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри нӕ у уӕвгӕ дӕр. Ӕмӕ иугӕр нывкӕнынадыл дзурӕм аивадыл, уӕд ма зӕгъ, цавӕрдӕр домӕнтӕ ис, цӕмӕй Лӕгты дзуары раст сныв кӕной нывгӕнджытӕ? Ӕви уӕлдай нӕу, зӕрдӕ куыд зӕгъа, афтӕ? Уӕлдай та куыннӕ хъуамӕ уа. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй Уастырджийы сурӕт саразай, уый тыххӕй цыдӕр зындзинӕдтӕ дзы и уым, стӕй афтӕ лӕг ӕвиппайды не скӕндзынӕ. Хъуамӕ сахуыр кӕнай материал дӕр, ӕркӕсай дӕ размӕ ӕмӕ дӕ разӕй цы фӕлтӕртӕ уыд, уыдон цы ныууагътой, махӕн донӕй куыд арӕзтой. Ну, бирӕтӕ йӕ афтӕ аразынц, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, куыд ӕй фӕнды, афтӕ, куыд ӕм кӕсы, ӕнцондӕр ын куыд у, кӕмдӕр цыдӕр фехъуыста, кӕмдӕр гыццыл цыдӕртӕ бакаст ӕмӕ ахӕм бирӕтӕ йӕ, зӕгъӕм, ӕртыкъахыг, дам, уыди Уастырджийӕн йӕ бӕх ӕмӕ ӕртыкъахыг уӕвӕн нӕй. Зӕгъӕм, ӕртыкъахыг велосипед йӕ боны ма ӕртӕцалхон. Фӕлӕ ӕртыкъахыг бӕхӕн уӕвӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ риуы гуыдырыл хъуамӕ уӕд йӕ иу къах. Уыдон та йын йӕ иу къах мигъы мидӕг бакӕнынц, ома йын къах нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ иуырдыгӕй иннӕ къах ӕмӕ уый та афтӕ куы рнымайӕм, мӕнӕ анатоми куыд амоны анатоми, уымӕн уӕвӕн нӕй мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз зӕгъӕм, рӕдыдыл нымайын. Ахӕй дӕр алчи куыд ӕмбары, афтӕ кӕнӕд, уый йӕхи бар у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Уастырджийӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ ӕнаипп бӕх, цыппаркъахыг, стӕй фидар. Иуӕй-иутӕ аразынц бынтон зӕронд лӕгӕй, афтӕ гуыбырӕй, цыдӕр мӕгуыргъуызӕй. Уастырджи та уыди, кӕд ыл уыди урс боцъо, уӕддӕр уый уыди мӕнӕ нырыккон ӕвзагӕй дзургӕйӕ атлет, фидар, уӕйыг лӕг. Нарты ӕмвӕз чи уыди, йӕ бон нуазын дӕр кӕмӕн уыд ӕмӕ хӕрын дӕр Нартимӕ, уый хуымӕтӕг ӕмӕ лӕмӕгъ лӕг нӕ уыдаид. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын мӕхирдыгӕй, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕхи куыстыты ӕз афтӕ аразын. Уастырджи хъуамӕ фидар, хъӕддых. Йӕ цӕстытӕ хъуамӕ ӕрттивой, йӕ бакаст дӕр хъуамӕ лӕгӕн уыцы ӕхсызгондзинад дӕтта ӕмӕ дзы исты ӕхсызгондзинад дӕхицӕн райсай. Мӕ уӕд исты уӕлдай ис, афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, хъуамӕ йӕ къух йӕ ехсимӕ дӕлӕмӕ уагъд ма уа, фӕлӕ йӕ хӕрдмӕ хъуамӕ дара ӕмӕ хӕца ехсыл афтӕ. Йӕ Уастырджи йӕ нӕ бон ахӕм бирӕ фадӕттӕ уыди цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕмӕ, зӕгъӕм, ехс дӕр ӕй нӕ хъуыдаид. Иуӕй-иутӕ мӕнӕ уарт кӕй хонынц, щит, ахӕмтимӕ дӕр ӕй кӕнынц цирхъытӕ, цирхъ, меч. Уастырджи уыди тынг диссаджы, афтӕ алӕмӕты адӕймаг ӕмӕ лӕг. Ӕмӕ ӕнӕ уыдӕттӕй дӕр йӕ бон алцыдӕр уыдаид. Фӕлӕ ис традицитӕ дарӕсӕн дӕр, зӕгъӕм, Нартӕ куыд цыдысты, уый дӕр, зӕгъӕм, ӕнӕ хъамайӕ куыд хъуамӕ ацыдаид, кӕнӕ нӕ ехсӕй. Йӕ бӕх уымӕ хъуыста нӕуи дӕр, ӕнӕ ехсӕй ничердӕм хъуыд, фӕлӕ ехс уӕддӕр хъуамӕ уыдаид, цыдӕр символ дзы уыди ехсы мидӕг. Ӕмӕ йӕ дардта ӕмӕ ӕххӕссыд алцӕмӕй дӕр. Мурат, ерма уӕд иу ахӕм фарста. Нӕ иу афон Хуссар Ирыстоны драмон театры къулыл сныв кодтой лӕгты дзуары ныв дӕр. Мӕ уӕд адӕм дзурын райдыдтой, ома, дам, ӕгӕр ӕрыгонӕй скодта. Ер уыцы цауы тыххӕй ды зоныс, дӕумӕ куыд кӕсы, уый рӕдыд у ӕви аивадӕн йӕхи домӕнтӕ ис? Хъыгагӕн, нӕ федтон ацы ныв. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бон дзы уыйас бӕлвырд зӕгъын ницы у. Фӕлӕ гъер мӕнӕ Нарты Уырызмӕг чи уыд, уыл дӕр уыди урс боцъо, фӕлӕ йӕ буар уыди ӕрыгон лӕджы хуызӕн, хъайтары буары хуызӕн. Уыдон зӕронд нӕ зыдтой. Ӕрхаудон ахӕм уыдысты, кӕнӕ цӕргӕ, кӕнӕ мӕлгӕ. Ӕр мӕнӕ Нарты Сослан куыд уыди, Уый-иу афтӕ дзырдта, ӕз, дам, дӕн Нарты Сослан, ӕмӕ мӕнӕн кӕнӕ хӕрд куы нӕ уа, кӕнӕ хӕст, уӕд, дам, мын цард ад нӕ кӕны. Мӕ цӕмӕй хӕргӕ дӕр кӕнай, мӕ хӕсгӕ дӕр уый тыххӕй хъуамӕ лӕг фидар ӕмӕ урс боцъо уый, уый амонӕг нӕу ӕмӕ мӕнӕ зӕронд у, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ Ӕрыгон куы уа Уастырджи, уӕд уым мӕнмӕ гӕсгӕ аиппӕй дзы ницы и. Мӕнмӕ уый растдӕр кӕсы, цӕмӕй йӕ зӕронд саразай, зӕгъгӕ. Майыр, дӕхӕдӕг та лӕгты дзуары куы фӕныв кӕныс, нӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, дзырдӕн зӕгъӕм, дзырдӕн зӕгъӕм, чырыстон дины дзуӕртты нывгӕнгӕй нӕ хъуамӕ нывгӕнӕг бакува, хъуамӕ цавӕрдӕр сыгъдӕгдзинады ӕгъдӕуттӕ цӕуа. Ер ды куы фӕныв кӕныс дзуӕртты нывтӕ, уӕд ахӕм традицитӕм, ӕгъдӕуттӕм дӕ хъус ӕрдарыс? Дарын хъӕуы алы традицимӕ дӕр. Адӕймаг, уӕлдайдӕр аивады кусӕг чи у, уый хъуамӕ зона бирӕ цыдӕртӕ. Дӕхӕдӕг сыл куы нӕ ууӕндай мӕ сӕ куы нӕ аразай мӕ сыл куы нӕ уыл хӕст куы нӕ уай, уӕддӕр сӕ зонын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы бахъӕуы кӕмдӕр, зӕгъӕм, кӕм лекцийы исты ногдзинад зӕгъын фӕсивӕдӕн, кӕм, зӕгъӕм, исты хъуыддӕгты мӕнӕ фынджы уӕлхъус бирӕ хабӕрттӕ вӕййы. Ӕмӕ ай-гьай дӕр, уым дӕр адӕймаг хъуамӕ йӕхи сыгъдӕг зӕрдийӕ дара. Гъер уымӕ мӕнӕ бынтон исты мӕ мӕнӕ дӕвӕрджытыл лӕуу мӕ зӕххӕн пъатӕ кӕмӕ кув, уый дӕр Кӕмӕн куыд йӕ бар у, афтӕ, фӕлӕ уыдӕттӕ нӕ кӕнын, нӕ ис кувын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Уастырджи, табу дӕхицӕн, ӕххуысгӕнӕг фӕу. Ныххатыр нын кӕ, кӕд мыййаг истӕмӕй рӕдийӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ нын бар ратт ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, хӕвс хъуыддаг саразӕм. Мурат, сымахӕн уӕ бинонтӕ Джыккайтӕ Дзомагъӕй рацӕугӕ сты, нӕ? Ерма дӕ зӕрдыл лӕууы Дзомагъы, уӕд нырма гыццыл лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн, Лӕгты дзуары кувӕн къуыри куыд бӕрӕг кодтат? Абон хицӕн цӕмӕй кӕны, сымахӕй куыд бӕрӕг кодтат? Стӕй хицӕн кӕны ӕви нӕ? Куыд лӕууы дӕ зӕрдыл уыцы бӕрӕг? Бынтон нал хъуыды кӕнын фондзаздзыдӕй раздзыстӕм уырдыгӕй. Фӕлӕ-иу хистӕртӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ Гъер мӕнӕ ам уынут йӕхӕдӕг мӕнӕ сӕрдыгон рӕстӕг уртӕккӕ мӕнӕ ноябрь у, фӕлӕ гъер уым та хохы мидӕг-иу уӕдмӕ Джиуӕргуыбамӕ ныууарыд иу метр мӕрдӕджы бӕрц мит. Фӕлӕ-иу уӕддӕр алӕгӕрстой хӕусы миты дӕр кувӕндонмӕ. Ӕмӕ-иу афтӕ, дам, нӕ кӕрц ӕрӕвӕрдтам. Ӕмӕ, дам-иу нӕ хӕринӕгтӕ ныссалдысты, фӕлӕ уӕддӕр сын ӕхсызгон уыди, куывтой. Ахӕй дӕр ахӕм фадӕттӕ ма дын кӕм иртӕккам, нырӕй бынтон алчи йӕ квартирӕтӕ аразынц, дӕлӕ зӕгъӕм, хӕдзӕртты кувӕндӕттӕ сарӕзтой, саратӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ ахӕй дӕр аивта иуӕй йӕ фадӕттӕ дӕр, тӕккӕ фынгыл сын ӕрӕвӕрынц ӕмӕ ныккалынц, фӕлӕ уыцы замантӕ уыди сыгъдӕг, кӕд ӕмӕ кадавар уыд, уӕддӕр хъуаг ницы ййӕфтой. Уыди дзы кувинаг, уыди дзы афтӕ цӕмӕй зӕгъой, зӕгъгӕ, ӕмӕ Уастырджи ном цӕмӕй ссарой, хӕуый дзы уыди. Мӕ сӕндӕр ницы хъуыд. Хӕуый сын уыди фаг, хӕуый иннӕ азмӕ, иу азӕй иннӕ азмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты. Кӕд ӕмӕ дзы бирӕ бӕрӕгбонтӕ уыди, уыцы заман дӕр иу дӕр дзы нӕ-иу ауагътой, ома мӕнӕ йӕ ном ма ссарой, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕлдай кадджындӕр уыди ахайдӕр Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон. Афтӕмӕй сӕрыхъуыстон, дӕр мӕхӕдӕг уырм цы уыд, уый нӕ хъуыды кӕнын бынтондӕр гыццыл уыдтӕн ӕмӕ. Мурат, стыр бузныг, абон не студимӕ кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ ма дын иу хатт кӕнӕм. Арфӕгонд у, бузныг. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр амондджын уӕнт, ӕнӕфыдбылыз ӕдас уӕнт, нӕ кӕстӕртӕ уӕлдайдӕр. Рӕсугъд фӕндӕгтыл кӕм цӕуой, хорз зондыл хӕст кӕм уой, куыст дӕр сын кӕм уа, аивады дӕр кӕм архайой, наукӕйы дӕр, спорты дӕр, ӕндӕр хъуыддӕгты дӕр ӕмӕ Ирыстон тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕм кӕна, уӕлахизӕй-уӕлахиздӕр, ӕвзӕр арфӕ нӕ къухы бафтӕд Уастырджийы фӕрцы. Бузныг. Бузныг. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг профессор Джыккайты Мурат. Бӕрӕгбон арфӕтӕ кӕнӕм сымахӕн дӕр. Нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм ацы стыр бӕрӕгбон нӕм саккаг кодтой, саккаг кодтой иуӕй иннӕ уӕздӕр, ахсджиагдӕр, рӕсугъддӕр Ирыстонӕн чи лӕггад кӕны, ахӕм адӕмтӕ. Уӕдӕ сын иу хатт ма бузныг, уый Сатцаты Эльбрус, Уарзиаты Анатолий, Едзиты Андрей, Кочиты Зауырбег ӕмӕ Хъайтыхъты Тимур. Ныхас кодтам, Уастырджи нӕ царды цавӕр бынат ахсы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ стыр-стыр, уый нӕ хатдзӕгты кӕрон уыди. Куы зӕгъӕм, куы райсӕм, уӕд тынг бирӕ кувӕндӕттӕ ис Уастырджимӕ. Ирон кӕмдӕриддӕр вӕййы уым, йе историктӕ стӕй ахуыргӕндтӕ кӕй фыссынц, уыдон уый рӕстӕджы Уастырджи, сыгъзӕрин Уастырджи, къӕсӕр Уастырджи, хъӕбатыр Уастырджи, ныфсдӕттӕг Уастырджи, ӕфцӕджы Уастырджи, Ныхасы Уастырджи, Хетӕджы Уастырджи, Чсанайы Уастырджи, Къобы Уастырджи, Рагон ӕмӕ Сагомы Уастырджи ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ехай, Хетӕджы тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин Уастырджи! Табу дӕхицӕн! Райдыдта Иры стырдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Ӕрвылаз ноябры ӕртыккаг хуыцаубоны вӕййы галӕргӕвдӕн. Уӕд бӕрӕгбоныл фыццагдӕр бацин кӕнынц, сыхгай гал чи акусарт кӕны, уыдон. Алы ирон хӕдзары дӕр ацы бонты сӕвӕрынц бӕрӕгбоны фынгтӕ, ӕрхонынц сӕм сыхӕгты ӕмӕ хӕстӕджыты. Ирон адӕм сӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ цы фӕндӕгтыл ауадысты, уым кӕддӕриддӕр сӕ хъуыдис бардуаг, чи сӕ бахъахъхъӕдтаид хӕсты заман дӕр, чи сӕ бахъахъхъӕдаид куысты заман дӕр. Йемӕ хой уыдис хӕстоны бардуаг, фӕндаггоны бардуаг, нӕлгоймаджы бардуаг Уастырджи. Табу йӕхицӕн уӕд. Йӕм йӕм куывтой ӕмӕ кувынц. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ куыд хъахъхъӕна, амӕй фӕстӕмӕ дӕр нын ӕххуыс куыд кӕна, йӕ рахиз базыры нын бынмӕ куыд дара ӕмӕ нӕ рӕстфӕндаг куыд кӕна, нӕ кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хъӕуты цӕрджытӕй фадат кӕмӕн ис, уыдон се ртӕ уӕлибӕхы ахӕссынц кувӕндонмӕ. Уыдон та Ирыстоны 150-йӕ фылдӕр сты. Се ппӕт дӕр аив ӕмӕ ӕфснайд. Ӕппӕтӕй ӕрыгондӕр кувӕндоныл нымад у Ӕрджынарӕджы фӕндагсары Уастырджийы кувӕндон. Сарӕзтой йӕ 1995 азы Елхоты цӕрӕг Хъаныхъуаты Таймуразы хъӕппӕрисӕй. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ та ӕмбырд кодтой раст ӕнӕхъӕн Ирӕй. Ацы ран уыдис бӕлойы хуызӕн къуыбыр ӕмӕ йӕ чи фӕндаг кодтой, уыдон ныххафтой уым дӕр. Ма ам та уыди хъӕддаг бӕлӕстӕ уӕлӕ ацы къуыбыр. Мӕ лентӕ уымты бастой адӕм, кувӕндон дзы уыдис. Уӕд кодтой фӕндаг, уӕд та фехӕлдтой дӕр. Алы хабар дӕр мӕ къухты динцонӕй. Кувӕндони, зӕгъгӕ, куы загътон, уӕд Ола уыдис Зугаев, зӕгъгӕ, ӕрдоны хицау. Ӕмӕ уымӕ стӕн афтӕмӕй кувӕндон аразын, зӕгъгӕ, мӕ район иуылдӕр предупредить кодта. Ахӕм лӕггон куы суа, уӕд ын-иу баххуыс кӕнут, зӕгъгӕ. И все нормально, хорз баххуыс кодтой. Тынг хорз. Дунейы тӕккӕ бӕрзонддӕр ранӕвӕрд цыртдзӕвӕн дӕр Цӕгат Ирыстоны ис, Тӕмисчы фӕндагыл. Ныхасы Уастырджийы номыл кувӕндоны цур ӕрлӕууы алы бӕлццон дӕр. Сызгъӕрин базыр дзуары ном не ссаргӕйӕ иунӕг адӕймаг дӕр нӕ цӕуы. Дигорайы та кувӕн бынат сси, Уастырджи цы хӕдзарыл ӕрбадт, уый. Уастырджимӕ кувӕн къуыри адӕмӕн 105 кувӕндоны дӕр нал фӕфаг кӕнынц. Къах бавӕрӕн дзы нал вӕййы. Адӕм сӕ кувинӕгтӕ цинӕйдзаг зӕрдӕтимӕ ӕмӕ рухс хъуыдытимӕ ӕрбаласынц. Уый хорз у, фӕлӕ кувӕндӕтты фысымты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы адӕймаг канд бӕрӕгбӕтты нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон ма рох кӕна хидарыны фӕтк. Адӕймаг кувӕндонмӕ нымдгӕнгӕ цӕуы. Хъуамӕ йӕ дзыхы ныхас дӕр ӕндӕрхуызон уа, йӕ къахайст дӕр ӕндӕрхуызон уа. Кӕддӕр-иу кувӕндонмӕ дӕр цыдысты сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг буарӕй, сыгъдӕг хъуыдытимӕ. Сылгоймаг никуы цыди кувӕндонмӕ. Сылгоймӕгтӕ-иу сӕ кувинӕгтӕ се ртӕ дзыхоны, ӕртӕ фӕрсчы, бӕгӕныйы дурын, уыдон-иу гыццыл лӕппутӕм дӕр радтой ӕмӕ сӕ-иу барвыстой кувӕндонмӕ. Уым сын-иу кувӕг лӕг скуывта ӕмӕ сын сӕ фӕстӕмӕ рарвыста. Стыр Хуыцауы минӕвар Сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Йай, табу йын бакӕнӕм. Хохӕй быдырмӕ, цӕгатӕй хуссармӕ Иры дзыллӕ бӕрӕг кӕны Джоргуыбайы къуыри. Уастырджийы бонтӕ сты ӕмӕ хуыздӕр ахъаз кӕмӕн ракодта, мах дӕр уый ӕмбал куыд уӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд. Сӕйрагдӕр та Иры зӕхх сабыр куыд уа, сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕ ӕнӕниз, нӕ фидӕн рӕсугъд ӕмӕ райдзаст. Брытъиаты Феликс, Куымӕллӕгкаты Фатимӕ, Тыбылты Ӕхсар, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Андрей, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй ма бирӕты нӕ зонӕм, бирӕ кувӕндӕтты. Къорайы сӕрмӕ ис Сындзыхъӕу Хурхоры Уастырджийӕ хонынц. Мӕ уыцы дур хаст ӕрцыдис Ходы Уастырджийы кувӕндонӕй уымӕй бӕрзонддӕр тӕккӕ ӕфцӕгыл ис. Уымӕй бӕрзонддӕр Уастырджийы кувӕндон никуы ис. Уым ма мӕхӕдӕг федтон ахӕм мысайнӕгтӕ. Суари, Тысяча шестьсот тридцать второй год. Ныр кӕдыккон у ӕмӕ кӕд байдыдта йӕ хъуыддаг, уый ничи зоны. Уым саджы сыкъайӕ чи уыдис, уым кардӕй чи уыди, мӕ уым ӕфсӕйнагӕй чи галы цӕфхӕдтӕ алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Мӕ хурхоры Уастырджимӕ дӕр ахастой уырдыгӕй дур. Иу афтӕ загътой, фыдӕлтӕ ӕртӕккӕ ӕндӕрырдӕмты здахынц, фӕлӕ, дам, уыди джерджытӕй. Ӕрыгон лӕппу мӕ цалдӕр хатты йӕ фыны чидӕр бацыд мӕ загъта, Уырдыгӕй дур рахӕсс, мӕ уым кувӕндон скӕнут, бирӕ адӕм алыгъди Сындзыхъӕумӕ. Ходӕй мӕ ууылты цыдысты. Ӕмӕ зӕронд лӕгтӕн ӕй дзырдта ӕмӕ ссыдысты йемӕ, скуывтой, афтӕмӕй дур хӕссӕн нӕ уыди. Кусарт-иу дзы акодтой, мӕ-иу дзы хатыр ракуырдтой. Ӕмӕ уӕд дур сӕвӕрдтой йын бӕхыл ӕмӕ йӕ ахаста сӕхимӕ. Мӕ ма уым дӕр цасдӕр фӕцис. Мӕ та йӕ фӕстӕмӕ йӕ фыны федта. Уыцы дур ма уым кӕдмӕ дардзынӕ? Мӕ дам, уым дынджыр дур ис, ме уырдӕм схӕсс, ме уым ныссадз. Мӕ дзы кувӕндон скӕндзыстут. Ме куы схастой уырдӕм, кусӕрттаг сластой. Уӕд йӕ алыфарс йӕхигъдауӕй, дам, ахӕм хор ӕрзадис, йӕ иуӕй фыдӕлтӕ зыдтой уыцы хъуыддаг. Мӕ, дам, хоры ӕфсиртӕ мӕн афтӕ дӕлӕмӕ зӕбул кодтой. Ӕппӕты фыццаг та йӕм бакӕсы хур. Мӕ, дам, ӕй уӕдӕ скӕнӕм хур ӕмӕ хоры Уастырджи, иууылдӕр иумӕ цӕуынц. Хор дӕр нӕ хурӕй нӕ зайы. Ӕмӕ йӕ схуыдтой хор ӕмӕ хуры Уастырджи. Фӕлӕ абон дӕр дӕм раивтой Хур-хоры Уастырджи. Кӕнгӕ та йӕ скодта йӕ дзитӕй Сослӕнбег. Уыцы ныфтеттӕ дзы уый скодта ӕмӕ йын фадын нӕ куымдта. Бирӕ ӕфсӕйнӕгтӕ хаста ӕмӕ йын асастысты. Мехой дӕр йӕ фыды федта, скувын дам ын хъӕуы. Мӕ уӕд кусарт акодта ӕртӕ кӕрдзыны. Мӕ скуывтой, мӕ дам, дзы афтӕ хъамайы бырынкъ нытътъыста ӕмӕ афтӕ фаз уыди. Мӕ дам, йӕхӕдӕг рахауди дур, мӕ уӕд нывтӕ скодта. Афтӕ мачи зӕгъӕд никуы ницы. Бирӕ йедтӕ ныр хӕссин. Мӕнӕ цӕг хабӕрттӕ. Ходы Уастырджийы кувӕндонмӕ лӕппуйы куыд сластой мӕ куыд сдзӕбӕх и, йӕхи къахӕй куыд ӕрцыди, ахӕм хабӕрттӕ дзы ис. Мӕ фыдӕлтӕ сӕ сӕхи цӕстӕй кӕй уыдтой, уыдон. Мӕ бон се ппӕт нӕ радзурдзыстӕм. Уыйбӕрц рӕстӕг нын нӕй. Ерма ацы бӕрӕгбон иннӕтӕй цы хицӕн кӕны? Иннӕ бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййы, уӕд нӕхӕдӕг цӕуӕм кувӕндӕттӕм. Алы бӕрӕгбӕттӕ вӕййынц. Ныр та ацы къуыри дӕргъы бӕрӕгбон кувӕндон ис афтӕ зӕгъӕн, йӕхӕдӕг ӕрцӕуы зӕхмӕ ӕмӕ фӕзилы хӕдзӕрттыл. Хӕдзари хӕдзар фӕзилы. Къуыри, дам, зӕххыл вӕййы. О. Уый уыцы къуыри Мӕнӕ хер семнадцати райдайдзӕнис сабати ӕрвгӕстой галтӕ фӕссихорӕй фӕстӕмӕ. Чи нӕ йӕ бон баци, уый та хуыцаубон сихормӕ. Уӕд галӕргӕвдӕн хуыдтой. Хуыцауы ӕхсӕв уӕд у. Георгбай Хуыцауӕн Уастырджи Хуыцауы ӕхсӕв, Георгбай Хуыцауы ӕхсӕв дӕр ӕй хуыдтой. Мӕ уырдыгӕй йӕ кӕронмӕ хуыйын нӕ фӕтчыдис. Фӕсмы куыст кӕнын нӕ фӕтчыдис. Мӕ уыдонӕй сӕхи хъахъхъӕдтой. Ӕмӕ-иу ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ уыди. Нывӕндтӕ уыдис, нывонды цур ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ уыдис. Цӕвӕнӕй нӕ уыдис. Стӕй йын хицӕнӕй зилгӕ йӕм кодтой. Йӕ хъуырыл-иу къӕбӕл бафтыдтой. Уӕлдай буцӕй дардтой. Уӕлдай буцӕй дардтой. Стӕй-иу афтӕ уыдис мӕнӕ. Мӕ-иу мӕнӕ йӕ рнывонд чи уыдис, мӕнӕ кусӕг галтыл дӕр ӕппӕрстой хӕлттӕ. Мӕнӕ уыцы бон кувӕндоны кӕй аргӕвддзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ-иу сӕ зӕххытӕ быдырты уыдысты, Мӕ-иу хъӕуыл хӕлттӕ сыппӕрстой. Мӕ мӕнӕ сымах хӕдзары хал схаудис, мӕ уӕм дыууӕ галы ис. Мӕ-иу уыцы галтыл ныппӕрстой хӕлттӕ. Мӕ-иу дзы кӕцы галы хал схауди, иу хуымгӕнгӕ йӕ хуымыл хуыссыди. Мӕ-иу ӕй хуымгӕнджытӕ уже зыдтой, Амӕн йӕ хал схаудис, мӕ йыл кусӕн нал и. Мӕ-иу ӕй суӕгъд кодтой, мӕ-иу ӕй хохмӕ бакодтой, мӕ-иу уӕгъдибарӕй хастис. Ахӕм хабӕрттӕ уыди, уыдон сӕ хабӕрттӕ уыдысты. Сты зонын уыдон. Цы зӕгъдзынӕ? Йӕ кувӕн бонты растдӕр куывд куыд у, уый тыххӕй зӕгъдзынӕн ӕз. Хуыцаубоны вӕййы галӕргӕвдӕн фӕссихорӕй фӕстӕмӕ. Къуырисӕры изӕрӕй уже изӕрмилтӕ куы вӕййы, уӕд дзуӕрттӕ кӕмӕ уыдысты, уыдонӕн дзуӕрттӕн цыдысты изӕрӕй Уастырджи ӕхсӕв, зӕгъгӕ. Мӕ цӕмӕ хуыдтой Уастырджи ӕхсӕв къуырисӕры изӕрӕй дыццӕг ӕхсӕв. Уастырджи сиу дам, уыцы ӕхсӕв ӕрцӕуы зӕхмӕ, Дыццӕг ӕхсӕв, къуырисӕры изӕрӕй ӕрцӕуы зӕхмӕ, мӕ дыккаг бон уже дыццӕджы вӕййы дзуӕрттӕ кӕм сты, йӕ кувӕндӕттӕ уыцы ран вӕййынц куывдтытӕ, фӕкувынц йӕ уӕд уыцы ран дыццӕджы. Дыццӕджы, дам, цы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссы, йӕ уый иууылдӕр дӕр фӕдӕтты адӕмӕн, зӕгъы, афтӕ. Йӕ куывд у растдӕр дыццӕг, дыццӕджы бон. О, дыццӕг, ну, дыццӕг ӕхсӕв къуырисӕрӕй изӕрмӕ дыццӕг ӕхсӕв уой. Уыдон йӕ кувӕн раст у, йӕ уӕд уыцы рӕстӕгмӕ. Стӕй ӕнӕхъӕн къуыри иууылдӕр дӕр цӕуынц Уастырджийы бонтӕ, суанг йе рвитӕны онг. Мӕ растдӕр куыд у, кувӕндонмӕ цӕуын хъӕуы ӕмбӕлы ӕви хӕдзар? Ӕппӕт адӕм кувӕндонмӕ кӕцӕй фӕцӕудзысты, фӕлӕ ер чи цы комӕй ралыгъди, чи кӕдӕм ӕрди, Уастырджи кувӕндон кӕм ис, стӕй Уастырджи кувӕндон дӕр бирӕ агурыны хъӕуы Хетӕджы Уастырджи бынмӕ дӕр цӕуӕн и, ныхас Уастырджи. Ӕмбӕлгӕ та куыд кӕны ӕмбӕлгӕ? Цӕуӕн ис уый, о, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ куыд кӕны уыцы къуыри дӕргъы? Хӕдзары хъуамӕ скувай ӕви Уыцы къуырийы дӕргъы ӕмбӕлгӕ кӕны афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ иннӕйы дзидза чи у, уый вообще дӕр куыннӕ уа хӕдзары мидӕг афтӕ, къусӕй къоппӕй ӕхсад куыд уой, уымӕй хицӕнгонд куыд уой, афтӕ каркӕй дӕр нӕй хӕрӕн уыцы рӕстӕджыты. Ӕрмӕстдӕр фысы дзидза, галы дзидза. Айк дӕр нӕй. Айк дӕр гӕнӕн цас иумӕ нӕй, уый тыххӕй мӕ уыдонӕн хицӕн ныхас и, цӕй тыххӕй сӕ нӕй, уый мӕ уыдон дӕр хатт искуы зӕгъдзыстӕм, цӕй тыххӕй сӕ нӕй, уый гӕнӕн. Фӕлӕ хъуамӕ уа ахӕм сыгъдӕгдзинад, мӕ уӕд куывд чи у, уый рӕстмӕ цӕуы, уӕларвон тыхтӕ цы рхӕсса, цы рцӕуы уыцы рӕстӕджы, уыдон адӕймагӕн уӕд ист цӕуынц йӕ хӕдзармӕ. Йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ цӕуынц, йӕ хабӕрттӕ рӕстмӕ цӕуынц, адӕмӕн дӕр мӕнӕ паддзахадӕн дӕр рӕстмӕ цӕуынц иууылдӕр афтӕ. Уӕдӕ къуырисӕры изӕры дыццӕг ӕхсӕв кӕй нымайӕм, Дыццӕг ӕхсӕв уӕд у йӕ сӕйраг ӕхсӕв, о. Хуыцауы хсӕв та уыд Георгыбайы Хуыцауы хсӕв. Ну, Хуыцауы хсӕв та галыргӕвдӕн. Дӕр-иу афтӕ уыдис Хъазыбег ӕмӕ бӕгӕны дӕр ӕвзаргӕ хорӕй кодтой. Мӕ-иу раздӕр бӕгӕны скодтой. Мӕ-иу ӕй куы фӕрсыгътой, уӕд-иу ын йӕ сӕртӕ систой кувӕндонмӕ. Стӕй йӕ афтӕ уыдис махмӕ, афтӕ баст уыдис, ӕмӕ кувӕггӕгтӕ кодта чызг. Ӕнӕцыд чызг. Ӕнӕцыд чызг. Уый, дам, нӕ тӕригъӕд у, сыгъдӕг уд у. Мӕ кувӕггӕгтӕ кӕнын кодтой чызгӕн. Дон дӕр чызг хаста Ӕмӕ афтӕ кодтой, мӕнӕ ӕртӕ кӕрдзыны, стӕй мӕнӕ ӕндӕр кӕрдзынтӕ ӕрвитынц, фӕлӕ кодтой, ӕртыгай гуыбӕрттӕ сӕ хуыдтой. Ӕмӕ гыццыл кӕрдзынтӕ, ӕртӕ ӕртыдзыхоны ӕмӕ ӕртӕ хусгыборы ӕртыдзыхатты сӕрыл. Уыдон та, дам, йӕ бӕхӕн сайӕнӕн. Мӕ уыдонӕй куывтой. Стӕй афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ хӕр нӕ уагътой, дӕ бон дӕр загътон, ӕлхӕнгӕ дзидзаты йедтӕй кувын нӕ уагътой. Уый фӕсте бахӕр. Стӕй дӕ хӕдзары цы кӕрдзынтӕ скӕнай, уыдон кувӕггӕгтӕ сты. Уӕдӕ гӕххӕтты ӕхца кувӕндонмӕ ничи рвыста. Уый, дам, чъизи у. Ныр мӕнӕ фылдӕр ӕппарынц, долларты йеддӕмӕ нӕм хуыздӕр баххуыс кӕндзӕн минтӕ, фӕлӕ уыди ӕртыгай суаритӕ. Мӕ-иу сӕ нӕ мад арахъӕй ныхсадта сыгъдӕгдӕрӕн. Мӕ-иу йе рбӕмбӕг дӕр уыйас нӕ уыди, фӕлӕ сыгъдӕг мӕнӕ кӕрдӕйнаг, сыгъдӕг урс кӕрдӕйнаг. Ӕхсыры дӕр-иу сӕ фӕдардтой. Ӕмӕ-иу сӕ хион батыхта, мӕ-иу сӕ ӕртӕдзыхаттӕй уӕллаг чи уыди, уый тигъы бын-иу сӕ сывӕрдта. Стӕй кувӕндоны чъизигӕнӕн нӕ уыди, махӕн дӕр-иу фӕдзӕхсгӕ кодтой. Давджы дӕфгтӕ дӕр фӕстӕмӕ рахӕсдзынӕ. Ӕмӕ куывтой бӕгӕныйӕ. Ӕнӕ арӕхдӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уазал рӕстӕг вӕййы ӕмӕ хъарм арӕх куы нӕ аназай, уӕд уым 10 минут дӕр нӕ фӕбаддзынӕ, фӕлӕ дзы сӕхи хъахъхъӕдтой. Кувгӕ та кодтой иууылдӕр бӕгӕныйӕ. Анатолий де бараждал. Ну, бахатыр кӕнут, фӕлӕ кувӕндонмӕ арахъхъ афтӕ мӕнӕ изӕрӕй куы цыдысты сӕрмагонд куывдмӕ никуы хастой. Хастой арахъ дӕр, фӕлӕ сӕхи хъахъхъӕдтой. Ну, чи махмӕ никуы хастой. Уый мах дуг, ӕвӕццӕгӕн. Раздӕр никуы. Раздӕр дӕр нӕ уыди, уый цалдӕр кӕд фӕзынди. Арахъ йӕ ныхас дӕр араббаг дзырд у. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, бӕгӕны рагон дзырд у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ баст у, уый тыххӕй куывтой бӕгӕныйы. Арахъ уый фӕстӕ аивтой, цыдӕриддӕр фӕзынди, фӕлӕ нӕуи арахъ мах дзырд дӕр нӕу, уый араббаг дзырд. Уымӕй мӕнӕ афтӕ куы райсӕм мӕн абоны бон, уӕд бӕгӕны дӕр йӕ хӕдзары ничиуал кӕны. Уый раст. Мӕ цы бӕгӕны кӕнынц, Гӕнӕны ма мӕнӕ сеумӕ никуы кувын. Сеумӕ зианӕн дӕр лхӕнынц. Стӕй цӕмӕй конд у, бӕрӕг дӕр. Бӕрӕг дӕр нӕ. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ гӕнӕны ма амал куы вӕййы, уӕд мӕнӕ къуымӕл акӕнын кӕнынц хӕдзары. Мӕ сеумӕ скувӕм. Нӕй, зӕгъгӕ, уӕд та мӕнӕ хӕдзары конд хорӕй арӕхси, фӕлтау еумӕ скув. Уымӕн ӕмӕ ацы бӕгӕнтӕ сысты, уый мах нӕ зонӕм. Стӕй уый дӕр кӕнын хъӕуы нымдгӕнгӕ, табугӕнгӕ, хъӕрныхас ма скӕн. Куы йӕ кӕнай, уӕддӕр хъуамӕ дӕхинымӕр дӕр гӕнӕн и хъӕрӕй дӕр бакувай, батабу кӕнай. Чызджытӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дӕр куывтой. Йе мысайнагӕн йӕ нысан цавӕр у? Мысайнаг ӕрвыстой уый тыххӕй, йӕ рейс куыд зонын, афтӕмӕй. Уыди-иу бӕлццӕттӕ, Уыди-иу рынчынтӕ. Мӕнӕ-иу афтӕ загътой, ӕнӕбары бӕлццӕттӕ дӕр ис уӕм ӕмӕ не зындзинад чи бахауд ӕмӕ кӕмдӕр чи бады, мӕнӕ уыдонӕн дӕр ӕрвыстой. Ӕрвыстой мысайнаг мӕнӕ уый тыххӕй, ме дзуары бын сывӕр, кӕмӕндӕр цот нӕ цӕуы, кӕмӕндӕр йӕ бинонты цард нӕ цӕуы. Мӕ сӕ уый тыххӕй ӕрвыстой сӕрмагондӕй. Мӕ мӕнӕ кувӕг лӕг куы фӕкувын, уӕддӕр сӕ афтӕ фӕкувын. Стӕй, дам, ма дзы вӕййы зӕрӕдтӕй куыд загътой, афтӕмӕй ӕнӕбары мысайнаг. Уыдон та ӕрвыстой уый тыххӕй, мӕ мӕнӕ Хъазыбег хорз цӕры, йӕ цард хорз цӕуы. Мӕ цӕмӕй йӕ цард ӕвзӕр цӕуа, уый тыххӕй мысайнаг чидӕртӕ ӕвӕрдта. Мӕ уыдоны тыххӕй дӕр ӕз дӕр сӕ кувгӕ фӕкӕнын. Кӕд дзы ахӕм мысайнаг ис, уӕд йӕ зӕрды взӕрдзинадӕй ци, уый йӕ къухы ма бафтыд. Фидӕн абонмӕ та йӕм хуыздӕр зонд ӕрцӕуӕд. Мӕнӕ диссаг. Мӕ уый ӕрвыстой. афтӕ уыцы мысайнӕгтӕ. Уыди? Мӕ загътой, мӕнӕ чи рынчын у, мӕ уыцы рынчынтӕ Уастырджийыл фӕдзӕхстой. Бӕлццоны дӕр фӕдзӕхстой Уастырджийыл. Мӕ мӕнӕ нӕ фӕсивӕд мӕнӕ хӕстмӕ кӕй кодтой, уыдон дӕр цыдысты Уастырджийы бынӕй. Иу мысайнаг сывӕрдтой мӕ уыдон фӕдзӕхстой сӕхи дзӕбӕхӕй куыд сымбӕлӕм, афтӕ. Ӕз мысайнаг афтӕ ӕмбарын, мӕ иу кувӕндоны баззади. Мӕ иу афӕдзы мидӕг уыцы мысайнӕгтӕм ӕвнӕлд нӕ уыди. Стӕй уӕд кувӕг лӕг ссыдис, сӕрдыгон. Йӕ дзабыртӕ-иу раласта сыгъдӕгӕй. Алчидӕр кувӕндонмӕ сӕхи-иу нынадтой, зӕдтӕ, дам, сыгъдӕг уарзынц. Мӕ-иу йӕ дзабыртӕ раласта ӕмӕ кувӕндонмӕ мидӕмӕ уый йеддӕмӕ бахизын никӕмӕн ӕмбӕлди. Мӕ-иу уӕд мысайнӕгтӕ систа, скуывта, хатыр нын бакӕ. Ме махмӕ афтӕ уыдис. Хуыцауы дзуары кув, Хуыцауы дзуар алкӕмӕн дӕр хистӕр у. Мӕ Уастырджийы кувӕндӕттӕ. Мӕ-иу уыдон баиу кодтой. Мӕ-иу хъӕубӕстыл хал сыппӕрстой. Мӕ-иу кӕй хал схауди, уый цавӕр кусӕрттаг хъуыди, ахӕм лӕвӕрдта. Ӕмӕ уыцы мысайнӕгтӕ кӕд уыдысты сом, туман, уӕддӕр ын уыдон лӕвӕрдтой. Мӕ уӕлдай ныхас ничи кодта, цавӕр кусӕрттаг хъуыди. Мӕ иминнӕ уыцы мысайнӕгтӕй куывтой, мӕнӕ уыдон уый тыххӕй сӕвӕрдтой бӕлццӕтты тыххӕй, рынчынты тыххӕй, мӕ сӕ уый тыххӕй кодтой куывд. Ӕмӕ-иу алы хӕдзарӕй дӕр райстой зад. Мӕ уыдонӕй та иумӕйагӕй сфыхтой бӕгӕны. Ӕмӕ алы хӕдзар дӕр рвыста ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ ӕртыдзыхонмӕ иу авджыдзаг арахъ. Мӕ уыдонӕй кодтой куывд, мӕ уыдоны фӕдзӕхстой, мӕнӕ уыцы мысайнӕгтӕй куывд скодтам, нӕ бӕлццӕттӕ рӕсугъдӕй куыд сымбӕлой, нӕ рынчынтӕ куыд сдзӕбӕх уой. Кӕстӕртӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон та йӕ къухы дзӕбӕхӕй куыд бафтой, ахӕм арфӕ бакӕнӕд. Эльбрус, ды йӕ зоныс, стӕй дӕхӕдӕг бирӕ бӕстӕты уыдтӕ, цалдӕр азы ӕндӕр бӕстӕты дӕр фӕцардтӕ, уыдтӕ ма Афганистаны, уыдӕ ӕндӕр адӕмы хӕттыты культурӕ, стӕй традицитӕ дӕр уыдысты де нӕзонгӕ не сты. Искуы исты адӕммӕ ма ис ахӕм цавӕрдӕр, е зӕгъӕм, Уастырджимӕ хӕстӕг цавӕрдӕр уӕз, тых адӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ Никуы сӕмбӕлдтӕ? Ирон адӕм куыддӕр уымӕ уыцы хъуыддаджы куыддӕр сӕрмагонд уавӕры стӕм мах. Мах сӕ бахъахъхъӕдтам нӕ рагон дин дӕр, нӕ зӕдты дӕр дзӕбӕх ба иннӕтӕ афтӕ нӕ бахъахъхъӕдтой. Уымӕн ӕмӕ ер пысылмон дин куы парахат ер мӕнӕ Афганистанты, уӕд йӕ хӕсты раджы дзы сын сӕ сӕрлы сӕвӕрдтой уыцы дин. Мӕ сӕ кӕйдӕр ныццагътой, кӕй та фӕнды нӕ фӕнды, уӕддӕр уыцы дин райсынмӕ. Чырыстӕттӕ дӕр афтӕ кодтой йӕ рӕстӕджы. Фӕлӕ мах уӕддӕр хӕцӕг адӕм уыдыстӕм Ер махӕн афтӕ тыхӕй, зынтӕй гӕнӕн нӕ уыди, цӕмӕй нын, цӕмӕй дин райсӕм. Мӕнӕ чырыстон дин дӕр, мӕ пысылмон дин дӕр. Ер мӕнӕ йӕ рӕстӕджы пысылмӕтты ныхмӕ мах тох куы нӕ кодтаиккам, уӕд араббӕгтӕ суанг Уӕрӕсемӕ дӕр ма бахӕццӕ уыдаиккой. Ныртӕккӕ чырыстон дин дзы нӕ уаид, фӕлӕ пысылмон дин. Мӕнмӕ уырыссӕгтӕ уыцы рӕстӕджы лӕмӕгъ уыдысты. Знӕмтӕ, знӕмтӕ мӕ сӕм уыйас паддзахад дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ мах ахӕм тох кодтам ӕмӕ нӕ райстам. Федтай, абон нын хъуамӕ бузныг зӕгъой уыдон. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ер мах та махӕй нӕхӕдӕг дин гӕнӕн нын нӕ уыд, уӕддӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пысылмон дин дӕр райстам иу хай, иннӕ та чырыстон, фӕлӕ нӕхи зӕдтӕ дӕр дзӕбӕх бахъахъхъӕдтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕтӕ афтӕ нӕ бахъахъхъӕдтой. Мӕ раст зӕгъгӕ, уый та ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр бахауы, уым дӕр ирӕттӕ уыди мӕ сымбырд стӕм, мӕ куывтам, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныххуыс дӕр ниу кодта, ӕвӕццӕгӕн. Табуйнот, ӕнӕмӕнг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хой ирон адӕм куыддӕр сӕрмагонд уавӕры стӕм, хъуамӕ уыдӕттӕ хъуамӕ нымайӕм. Мӕнӕ куыд зӕгъынц, уӕхӕдӕг куыд загътат, ер мӕнмӕ гӕсгӕ Хуыцау кӕнӕ Уастырджи хормагӕй нӕ мӕлы, мӕнӕ ӕртӕ уӕлибӕх уый тыххӕй нӕ кувӕм, ома кӕнӕ кӕнӕ фыд дзидзайын фаг нӕй, кӕнӕ къӕбӕр фаг нӕй. Цӕмӕй йӕ нӕ зӕрдӕйы хъуамӕ йед кӕнӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ та сӕгӕй дӕр ауайынц мӕ ӕлхӕнынц ӕртӕ уӕлибӕхы, стӕй цавӕрдӕр дзидзаг кӕцӕй йӕ рахастой, бӕрӕг дӕр нӕу. Мӕ сын фӕзӕгъын, фӕлтауӕй зӕрдӕ уӕд, фӕлӕ дӕ хӕдзары сараз, мӕ скув, мӕ дын нымад ӕрцӕудзӕни. Ме вӕццӕгӕн, адӕм куыддӕр хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, мӕ уже куыддӕр цард дӕр цыдӕр аивта ӕмӕ хъуамӕ уыдӕттӕ мах хъуыды кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдта мах уый тыххӕй ома Уастырджи мӕ хъуаг нӕу, Хуыцау дӕр хормагӕй нӕ мӕлы, цӕмӕй йын мӕнӕ ӕртӕуӕлибӕх кӕннод цы бахӕра, уый нӕ Стӕй арахъхъ ӕмӕ водкӕ дойне дӕр нӕ мӕлы. Дойне дой дӕр нӕ мӕлы, ацы дӕр сӕ къухи. Мӕ уыдӕттӕ хъуамӕ хол кӕддӕриддӕр мах хъуыды кӕнӕм. Кӕд ӕй афтӕ бахъахъхъӕдтам, уӕд ӕй дарддӕр цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, дарддӕр хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм дарддӕр. Зарбеджы дӕр фӕндыди зӕгъын цыдӕр дӕ хорзӕхӕй. Бӕрӕгбон кӕныны тыххӕй, ӕгъдауы тыххӕй. Ер карз нозтӕй никуы куывтой. Уый нарты кадджыты дӕр фысти, скодтой ронг кӕны бӕгӕны. Ком-иу бадардтой. Стӕй мӕнӕ нӕ хистӕртӕ куыд загътой, ӕлхӕнгӕ дзидзамӕ кӕрдзынтӕй кувӕн дӕр раст нӕу. Уый тыххӕй ма-иу кӕрдзынтӕ чи кодта, уый-иу ком дардта. Нывонд-иу чи кусарт кодта, уый дӕр-иу йӕхи сыгъдӕг дардта, рагацау йӕхи бацӕттӕ кодта. Мӕ кусарт кӕнӕн кард дӕр мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ йӕм иу ӕвнӕлд не рцыди. Хицӕнтӕ уыдысты цины хъуыддаджы ӕмӕ хъыджы хъуыддаджы. Уыдон хицӕнтӕ уыдысты. Стӕй ма мӕнӕ мысайнаджы тыххӕй йӕ сусӕгдзинад уыцы ныхасӕн раргом кӕнӕм. Нысан уый циу цель. Мӕ-иу раздӕр хца не вӕрдтой, фӕлӕ фаты фындзтӕ. Мӕ мысайнаг, ома цы, цы скуывтай, уый нысаныл сӕмбӕла. Уыцы куывд бахӕццӕ уа, дӕм цы хъуыды и, уый нысаныл сӕмбӕла. Ма фаты цъупп ӕфсӕйнаг уыди, нӕ? Уыдысты ӕрхуыйӕ дӕр, уыдысты дурӕй дӕр. Ӕфсӕйнаг, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис ӕмбӕлы ӕфсӕйнаг ӕхцаты. Ӕфсӕйнаг у. Ну, стӕй чъизийы тыххӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ходы Уастырджийы кувӕндон кӕм ис цӕгыл, уымӕн афтӕ рагъамал уыдис фаты наконец бӕрнджытӕ. Хӕрзиу дӕр нал и. Мӕс фесты. Фӕхастой сӕ мӕнӕ дзӕгъӕлдзӕусты куы сбирӕ сты. Ӕртӕ чъиритӕ куыд хъӕуы кӕнын, уӕдӕ иу хатт ма зӕгъдзыстӕм, нӕ фӕччыстӕй не мбӕлы ӕлхӕнгӕ. Уӕд уӕвгӕ цы рӕстӕджытӕ кодта, раздӕр балхӕнын дӕр нӕ уыди худинаг, худинаг уыди, стӕй балхӕнын дӕр нӕ уыди ӕртӕ кӕрдзыны. Абон та бынтон ӕндӕр рӕстӕг у. Йе рфадат кӕмӕн нӕй, йе кусартӕ, кусарт акӕнын, зӕгъынц, кӕфы фыддӕр фӕччы ӕмбӕлы, не мбӕлы. Ӕз никуы федтон. Кӕфы кӕнынц. Ӕз никуы федтон. Кӕф Уациллайы. Йӕ раст куы зӕгъон, Ӕрмӕстдӕр Уациллайы, нӕ? Уациллайы. Уациллайы. Бӕркады тыххӕй. Мӕнӕ-иу загътой, уыдис мӕгуыр адӕмтӕ уыдис, се ппӕты бон кусарт акӕнын нӕ уыдис. Стӕй се ппӕтмӕ урсаг дӕр нӕ уыди. Урсаг цы уый зоныс, нӕ? Мӕ-иу кодтой сӕкӕрӕй дӕр кувӕггӕгтӕ. Стӕй нӕй, уӕд сыгъдӕг цӕххӕй кодтой гуыбӕрттӕ. Цӕххӕй арт дӕр хордтой. Цӕхджын. Федтай дӕр нӕ? Ахӕмтӕ дӕр-иу уыди, уымӕн ӕмӕ-иу цыхт нӕ уыдис. Мӕ-иу сыгъдӕг цӕххӕй ӕртӕ гуыборы скодта. Мӕ-иу афтӕ загътой, мӕнӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кӕй скувай ӕртӕ гуыборӕй, уыдон дын дӕ куывдтӕ хуыздӕр райсдзӕнис. Мӕнӕ хъӕзныг фынгӕй. Абон нӕм алцыдӕр ис. Алцӕмӕн Кӕстӕртӕ та цы хъуыды кӕнынц, уыцы хъуыддаг. Ӕртӕк-ӕртӕк алцыдӕр нӕм ис абон. Нӕ чызджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сын ныхас баратӕм. Жанна Людова хорзӕхӕй табуафси. Цыфӕнды бӕрӕгбон дӕр циндзинад, хъӕлдзӕгдзинад у. Уӕдӕ ирон изӕртӕ ӕмӕ ирон бӕрӕгбонтӕ уӕлдайдӕр хъуамӕ сфидауын кӕной ирон кӕрдзынтӕ, уӕлибӕхтӕ, чъиритӕ. Абон нӕм уазӕгуат ӕрбацыди Ксойты Эльзӕ ӕмӕ мӕнӕн ӕмӕ нӕ чи нӕ кӕсы, уыдонӕн бацамондзӕн, ӕртӕдзыхӕттӕ раст куыд кӕнын хъӕуы, уый. Дӕ изӕр хорз, Эльзӕ! Уе зӕртӕ хорз! Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд! Устур бустӕгӕн, кӕддӕриддӕр зӕрдӕрайӕмӕ рӕсугъдӕй кусут. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй ӕрбацыдтӕ, уый, ӕмӕ дӕ рагацау дӕр цыдӕртӕ ракуырдтам, ӕмӕ йӕ куыд уынын, афтӕмӕй демӕ ӕрбаластай хуыссӕ, цыхт ӕмӕ ссад, нӕ? Йе руӕдӕ раст куыд кӕнгӕ сты ӕртӕдзыхӕттӕ, уый ма нын бацамон. Уымӕн ӕмӕ арӕх вӕййӕм куывдты, чындзӕхсӕвты, цины хъуыддӕгты ӕмӕ цал ӕфсины ис. Бирӕтӕ сӕхирдыгонау кӕнынц, ӕмӕ чи тымбыла кӕны, чи йӕ уайтагъддӕр ӕртӕкъуымон кӕны. Раст куыд у, уый та нын ды бацамон. Кӕддӕриддӕр сӕ ӕртыгай кӕрдзынтӕ кувинӕгтӕ фӕкӕнын тынг зӕрдӕрайӕ, тынг зӕрдиагӕй. Мӕ хъуыдытӕ вӕййынц сыгъдӕг, цӕмӕй сӕ чи скомдзаг кӕна, уый сӕ зӕрдиагӕй дзы скомдзаг кӕна, ӕмӕ ӕрмӕст кувинӕгтӕ Хуыцауимӕ баст хойраг. Бамбӕрстон. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕрдзын куы кӕнай, уӕд адӕймаг йӕхинымӕр кувгӕ дӕр фӕкӕны, Кувгӕ фӕкӕнын, Хуыцауӕн фӕзӕгъын бузныг, кӕддӕриддӕр ма ӕртыгай кӕрдзынтӕ фӕкӕнын кӕнӕд хорз хабӕрттӕ. Хорз. Махӕн дӕр цины хабар у. Ӕмӕ уӕдӕ куыд кӕнгӕ у? Йе рхуысса цас райсын хъӕуы, Эльза? Бузныг. Ӕмӕ ссад ӕмыр кӕнӕм афтӕ. Фыццаджыдӕр, нӕ? Фыццаджыдӕр ссад ӕркӕнӕм. Уый цӕмӕй хуыссе ма ныххӕца, уый тыххӕй. Цӕмӕй хуыссе ма ныххӕца, уый тыххӕй ӕнӕ хуыссӕй ма нӕ райсӕм. Йе рцас Дӕ тебӕмӕ гӕсгӕ, дӕ тебӕмӕ гӕсгӕ, тебӕ Тебӕмӕ гӕсгӕ. Дӕ хсӕ дӕр хъуамӕ уа ӕдзухдӕр рӕсугъд, ӕнӕкъуыбар. Хӕмпус, нӕ? Хӕмпус, рӕсугъд йӕ хъуамӕ адӕймаг рӕсугъд рауайа, кувинаг у. Йе рхуыссы чъири кӕныны размӕ хъуамӕ дыууӕ хатты ссӕуа, нӕ? О, дыууӕ хатты. Дыккаг хатт куы ссӕуа, О, дыууӕ хатты уӕд дзы хъуамӕ кӕнын ссӕуа. райдайӕм кӕрдзынтӕ. Ӕмӕ йе рды къӕбӕргӕнгӕйӕ цӕуылты фӕхъуыды кӕныс? Йе рдӕр къӕбӕр кӕныс? Цӕмӕй, цӕмӕй рӕсугъд рауайа, мӕм рӕсугъд чи дзы хӕра, уый хъуамӕ ну, адджынӕй дзы сахода. Уымӕн мӕ Хуыцауимӕ баст сты ӕртыгай кӕрдзынтӕ ӕмӕ сӕ афтӕ мӕнӕ зӕрдиагӕй сӕ афтӕ фӕкӕнын. Ӕмӕ ды ацы бӕрӕгбонмӕ дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс? Тынг зӕрдиагӕй. Ома чъиритӕ кӕныны размӕ кӕд ком фӕдарыс уый размӕ, кӕд исты сыгъдӕгдзинад? Мӕ хъуыдытӕ вӕййынц ӕдзухдӕр сыгъдӕг, Хуыцауимӕ бастӕй, бӕрӕгбонимӕ баст ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыдытӕ. Хъӕрӕй ныхас дӕр хъуамӕ адӕймаг ма кӕна, мӕнӕ сывӕллӕтты дӕр нӕ фӕуадзӕм сӕхимидӕг хъӕлӕба ныхӕстӕ кӕн, фӕлӕ хъуамӕ уа бинонтӕ уой сабыр ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ уой сыгъдӕг, стӕй бӕрӕгбонимӕ баст. Бӕгӕны скӕнын, цыхтбал. Дӕхӕдӕг скӕныс бӕгӕны? Мӕхӕдӕг бӕгӕны дӕр мӕхӕдӕг кӕнын. Хорз. Мӕ дӕ чи сахуыр кодтай кӕрдзынтӕ кӕнын? Мӕ мад гыццыл сывӕллонимӕ кӕрдзынтӕ кӕнын. Мӕ мад рынчынтӕгӕнаг уыдис, ӕмӕ гыццыл сывӕллонимӕ дӕр къӕбӕр кӕнын. Уӕдӕ дын хъуамӕ тынг дзӕбӕх уайой, куыд мӕм кӕсы, афтӕ. Хуысса атъӕпӕн кодтам. Гыццыл калауы сана уыд ӕнцондӕр тъӕпӕнгӕнӕн вӕййы. Цӕгӕй? Афтӕ калауы гыццыл уыд. Ирыстонмӕ йӕ цы дзӕбӕх рӕсугъд цыхт ӕрбарӕм, афтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй дзаджджын къӕбӕр рауайа, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн... Дзаджджын мӕнӕ гыццыл ссадтӕ ракодтон, цӕмӕй ма ракала. Фылдӕр цыхт сӕвӕрын хъӕуы, нӕ? Дӕ цыхт дӕр хъуамӕ уа хӕрзад. Куы ацӕуын ӕлхӕнынмӕ, цыхт ӕлхӕнынмӕ, уӕд равзарын цыхты ӕдзухдӕр дзӕбӕх цыхт цӕмӕй уа. Сойджын у. Кӕмӕ йӕ фелхӕной дӕ. Цыхт астӕуӕй атымбыл кӕнынц. Мӕнӕ афтӕ кӕнын. Уӕртӕдзыхонӕн афтӕ кӕнын Цӕмӕй дзаджджын у уӕлибӕхӕн дӕр скӕнын афтӕ ӕртӕдзыхонӕн дӕр, цӕмӕй рӕсугъд рауайа хӕрзад, ууыл фӕархайын ӕдзухдӕр. Иуӕй-иу ӕфсинтӕн се ртӕдзыхӕттӕ бӕзджын вӕййынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуыссы райсынц ӕмӕ уый тыххӕй, нӕ? О, бӕрӕгбӕттӕн хъуамӕ дын уа зӕрдиаг. Ирӕфтӕ бинонтӕ тагъд-тагъд уӕд сӕ гыццыл тӕнӕгдӕр акӕн, фӕлӕ бана бӕрӕгбӕттетӕн уӕд хъуамӕ дзӕбӕх уой, ну, зӕрдиаг бӕзджын кӕй вӕййынц, уый хорз у, Гыццыл бӕзджынгомау у. Ага, афтӕ ӕмбӕлы. О, гыццыл бӕзджындӕр. Ерёй нӕ зыдтон. О, гыццыл бӕзджындӕр у. Бамбӕрстон дӕ. Ерӕй мын афтӕ, ерӕй афтӕ ӕмбырд кӕнын мын афтӕ, о, мын афтӕ, афтӕ ӕмбырд кӕнын. Афтӕ. Стӕй та мӕнӕ афтӕ, Жанна. Ӕмӕ йыл фӕархайын йӕ рӕсугъддзинадыл, цӕмӕй рӕсугъд рауайа, ууыл фӕархайын ӕдзухдӕр мӕ хъуыдытӕ вӕййынц афтӕ, цӕмӕй рӕсугъд рауайа, уый. Ӕмӕ иуӕй-иу хатт рауайынц тынг рӕсугъд, иннӕ хатт та йе рцӕмӕ гӕсгӕ вӕййы нӕ зонын, афтӕмӕй кӕнын ӕдзухдӕр ӕмхуызон. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ссадӕй дӕр аразгӕ вӕййы, нӕ? Чи зоны, дрожжтӕ дӕр алыхуызон сты. Ӕвӕццӕгӕн. Ер иуӕй-иу ӕфсинты та федтон афтӕ, ӕмӕ... Жанна, ерӕй афтӕ ӕмбырд кодтон. Ӕмӕ ма дарддӕр архайын йӕ рӕсугъддзинадыл, цӕмӕй рӕсугъд рауайа, уый тыххӕй мӕн афтӕ йед фӕкӕнын. Цы фӕрсинаг ма дӕн, Эльза? Айразмӕ ӕвдисӕн уыдтӕн, афтӕ рӕсугъдӕй ӕфсинтӕй иутӕ кодтой ӕртӕдзыхӕттӕ, фӕлӕ дзы цыхт куы бакодтой хуыссӕйы, уӕд хуыссӕ атымбыл кодтой. Тымбыл уӕлибӕхтӕн куыд фӕкӕнынц, афтӕ. Стӕй йӕ фӕстӕ тъӕпӕн кӕнын райдыдтой ӕртӕкъуымоны хуызы. Уый раст у ӕви нӕ? Ӕви чи куыд арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон кӕныс. Ӕз ӕй мын афтӕ кӕн, мӕ мӕ афтӕ кӕсты, афтӕ раст. Дӕу дӕ хистӕртӕ афтӕ сахуыр кодтой. Йӕ уд ӕвӕццӕгӕн, уымӕй растдӕр ницы ис. Мӕ афтӕ куы скӕнын, Жанна, уӕд ма йын фӕкӕнын, аедӕй кӕнын, ӕртӕпӕнӕй кӕнын. Ӕртӕккӕ Мӕ мӕнӕ ӕркӕсыздгӕй ӕрӕмбырд кодтон, цӕмӕй ӕмхуызон уа ӕмӕ иуыздгӕй бӕззы ма уа, иннӕздгӕй тӕнӕгдӕр уый тыххӕй ма Жанна мӕнӕ афтӕ аед кӕн ӕмӕ ма йӕ иннӕздӕм ӕрфӕлдахын. Кӕмӕ йӕ фидар кодтай, уый куыннӕ райхӕла уый тыххӕй? Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ. Афтӕ аед кӕн, мӕ ма йын рӕсугъдӕй мӕнӕ афтӕ аед кӕнын, атъӕпӕн кӕнын. цӕмӕй йӕ цыхты ӕмхуызон сбада ӕртӕдзыхоны, алы къуымы дӕр ӕмхуызон иуыздыгӕй ӕмбырд куы нӕ уа, фӕлӕ ӕмхуызон куыд уа хсӕй хуылфӕй, афтӕ. Фысгӕ та хъуамӕ кӕна ӕртӕйӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ афтӕ сисдзынӕн, мӕ та йӕ мӕнӕ кӕм стымбыл кодтон, афтӕ та йӕм афтӕ байд кӕндзӕн, мӕ та мӕнӕ афтӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ та мӕнӕ афтӕ срӕсугъд кӕн, мӕнӕ афтӕ. Ӕмӕ йӕ фӕсынтӕ куыд хъӕуы? Мӕнӕ кӕм фӕфидар кодтай кӕрӕдзиуыл, уый уӕлӕрдӕм ӕви дӕлӕмӕ? О, мӕнӕ кӕмӕй фӕфидар кодтон, мӕнӕ мӕнӕ акӕндзынӕ мӕнӕ хуынгомӕ ма дзы ӕвӕрын, цӕмӕй дзаджджындӕр зына, уый тыххӕй ма дзы мӕнӕ ам ӕвӕрын рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй цыхт. Мӕ мондӕгтӕ цӕуынц. Нӕ фескъуыд, фескъуыд кӕны. Астӕуӕй ма дзы вӕрын цыхт, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, ӕмӕ дзаджджындӕр зына, уый тыххӕй мӕ лӕвӕрын мӕнӕ астӕуӕй йед куы скӕнын, уыцы Уӕд дзы астӕуӕй сывӕрыс ма ноджыдӕр цыхт, Мӕ мӕн ахӕм рӕсугъд йедтӕ дӕр ма йын акӕнын, мӕн ахӕм. Йӕ кӕрӕтты дӕр ма мӕн ахӕм рӕсугъд йедтӕ акӕнын, Жанна. Цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, нывтӕ у. Ӕмӕ уый афтӕ ӕмбӕлы, бӕрӕгбоны чъиритӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ кӕрдзынтӕ? Ну, нӕ зон, фӕлӕ мӕн афтӕ рӕсугъд йедтӕ акӕнын, стӕй мӕнӕй ам дӕр мӕн ахӕм йедтӕ акӕнын, мӕн ахӕмтӕ. Сӕ рӕсугъды тыххӕй хъуыддаг. Нысан ницы кӕнынц, нӕ? О, ницы, но мӕн афтӕ. Мӕн ахӕм йедтӕ Ӕмӕ дӕ дӕ мад куы ахуыр кодта, дӕ хистӕртӕ дӕ куы ахуыр кодтой ӕртӕдзыхонтӕ кӕнын, уӕлибӕхтӕ кӕнын? Мӕхӕдӕг ӕм кастӕн мӕ мадмӕ. Ага. Ӕмӕ дын иу зонд нӕ амыдта? Цӕмӕн афтӕ вӕййынц? Мӕхи зӕрдӕмӕ тынг цыдис ӕмӕ султон кӕнгӕ уыдон абонон кӕнын. Цал азы дыл цыди, куы райдыдтай кӕрдзын кӕнын? Хӕрз гыццылӕй, ӕвӕццӕгӕн, первый классмӕ куы цыдтӕн, уӕдӕй Ёдермӕ кӕныс? Мӕ мамӕ ме фсин хуыдта. Цӕгӕй, уый тынг ӕхсызгон у. Йӕ уӕдӕ ӕртӕдзыхӕттӕ куыд кӕнгӕ сты, раст сӕ куыд кӕнын хъӕуы? Хъуамӕ йӕ тӕвд пецы бавӕрӕм, нӕ? Тынг тӕвд пецы. Муалай бынаг полочкӕ сӕвӕр, мӕ бынӕй йӕ рӕсугъд корочкӕ куы авӕры, уӕд иу зӕвӕлагӕд, мӕ уӕд уӕлейӕ уӕд. Стӕй дарыны дзухтӕ сливочный тетӕй нӕ сӕрдны, фӕлӕ царв ирон царвӕй. Ирон царвӕй. Уымӕн ма сты кувинӕгтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр царвӕй. Ерма дӕумӕ гӕсгӕ ирон фынг, ирон фынг куы рывӕрӕм ацы бӕрӕгбоны, уӕд фынгыл цы мбӕлы ӕрывӕрын? Фынгыл ӕмбӕлы ӕрвӕрын бӕгӕны, стӕй ӕртӕ фӕрсчы. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ бӕгӕныйӕ хъуамӕ скувай. Цӕхх кард обязательно дертӕ. Цӕй тыххӕй дӕ бафарстон, ома ныртӕккӕ бирӕтӕ парахат кӕнынц ӕмӕ сӕ фынгтыл равӕрынц, цыдӕриддӕр уӕййаг ис уыдонӕй, адджинӕгтӕй, цӕхджынтӕй, цыхтытӕй, алцыдӕр. Ӕрмӕстдӕр вӕййынц ӕртӕ кӕрдзыны, Стӕй уӕд бӕгӕны цӕхх ӕмӕ кард. Ӕндӕр дзы хъуамӕ ма ссӕуа. Стӕй уӕд уже Хуыцаумӕ куы скувай, дзуӕрттӕм куы скувай, уӕд уже дӕ бон цы уыдон ӕрвӕрмӕ. Куы скувай, уӕд иу фӕстӕ. Дзуӕрттӕм скув, бӕрӕгбоны дзуӕрттӕм скув, ӕмӕ уӕд уже цыма дӕм уыдон ӕрвӕр бинонтӕн. Хорз. Йӕ дӕр чи зоны, бирӕтӕ нӕ зыдтой, абон ӕй Эльзӕйы фӕрцы базыдта. Бузныг, стыр бузныг. Эльзӕ, дӕуӕн стыр бузныг, абон нӕ бӕрӕгбонмӕ кӕй саккаг кодтай. Йӕ кӕд дӕ зӕрды хицӕнӕй чызджытӕн дӕр исты зӕгъы? Ой, ахӕм бирӕ мӕ зӕрдӕйы афтӕ зӕгъы чызгӕн ӕппӕт разӕй Къостан куыд уа, фсӕрмыгӕнаг куыд уа, хистӕртӕн ӕгъдау куыд дӕтта. Исти йын куы амонынц, уӕд ӕй ӕдзухдӕр худгӕйӕ афтӕ куы зӕгъа, бузныг, кӕй мын ӕй амоныс, амӕй фӕстӕмӕ афтӕ кӕндзынӕн. Стӕй уӕд барын сӕ бон куыд уа. Сӕ алы фезмӕлд дӕр уыдонмӕ афтӕ фӕкӕсыстон, ничи сӕ уыны, фӕлӕ йӕ алы змӕлд дӕр хъуамӕ уӕздан зона. Уый тынг фӕзыны. Эльза, дӕуӕн стыр бузныг, абон нӕ бӕрӕгбонмӕ кӕй саккаг кодтай, дӕ рӕдау къухтӕй ӕртӕдзыхон куыд кӕнгӕ, уый куыд бацамыдтай. Гыццыл нын зонд дӕр бацамыдтай, мӕнӕн уый дӕр ӕхсызгон у. Дӕуӕн та бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд ӕмӕ чъиритӕгӕнгӕйӕ, кӕрдзынгӕнгӕйӕ, Хуыцауӕй цы курыс, йӕ цы хорзӕхтыл ӕрцӕуӕд. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр зӕрдиаг арфӕтӕ кӕн мӕ зӕрдӕйы бӕрӕгбон ӕрбацыдис ӕмӕ Зӕрит дӕр хорз куывтытӕ кӕндзысты ӕмӕ зӕрдиагдӕрӕй кӕй куывд айса бӕрӕгбон, уыцы куывты дӕр-иу алкӕй къонайы дӕр цӕуӕд. Бузныг. Рагон адӕймаг ацы нывты фенын кодта, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дуне куыд конд у, уый. Хур равдыста тымбылӕджы хуызы, зӕхх цыппӕрдигъоны хуызы, ӕртӕтигъон та хӕхты нысан у. Свастикӕ хуры зылды ӕмӕ царды рӕзтыл дзурӕг у. Ӕппӕт уыцы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхстысты орнаменты. Ирон орнамент та цымыдисаг у йӕ сывзӕрдӕй фӕстӕмӕ. Уымӕн канд уӕлӕдарӕс срӕсугъд кӕныны нысан нӕй. Уӕдӕ куыд баст сты орнамент ӕмӕ фӕззӕджы бӕркады бӕрӕгбон, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сылгоймагӕн, дам, йӕ дзыкку даргъ, йӕ зонд цыбыр, дзуры ирон ӕмбисонд. Фӕлӕ куыд уӕм разы уыцы хъуыдыимӕ? Кӕд ӕмӕ сылгоймаджы дзыккуйӕн уыд ӕрдхӕрӕны кад, уый бахъахъхъӕнынӕн ирон сылгоймӕгтӕ пайда кодтой нывӕфтыдӕй фӕлыст худтӕй. Худтӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кодтой ӕрыгон чызджытӕ. Моймӕдзыд сылгоймӕгтӕ та дардтой сӕрбӕттӕн. Сылгоймаг лӕвӕрдта цард сывӕллонӕн ӕмӕ Сывӕллонӕн цард чи лӕвӕрдта, уый хъуамӕ ӕдас ран уыдаид, уымӕн ӕмӕ ӕрдзы бирӕ фӕзындтӕ, ӕрдзы ис бирӕ фыдбылызтӕ, ӕмӕ уыдонӕй хъахъхъӕд цыдаид сылгоймаг. Ӕмӕ сылгоймаджы уӕлӕдарӕсыл, мӕнӕ ирон разгӕмттӕ кӕй хонынц, кӕнӕ ирон куырӕт кӕй хонынц, ӕмӕ ма йӕ сӕры цы худ хаста, уый дӕр уым кӕддӕриддӕр ныв кодтой кӕнӕ йӕ къухмийы фӕрцӕй кодтой, зайӕгойтимӕ баст чи уыди, ахӕм нывӕфтыд зайӕгой, уымӕн ӕмӕ сылгоймаг царддӕттӕг уыди сывӕллонӕн. Суинаг ныййарӕджы цӕстцыд ӕмӕ фыдбылызӕй бахизын уыд нывӕфтыды сӕйраг нысан. Уымӕ гӕсгӕ ирон худыл дӕр кодтой зӕххимӕ баст нывтӕ. Фенӕн дзы уыди кӕлмыты, мӕргъты, науӕд та зайӕгойты сурӕттӕ ӕвдисӕг хуызтӕ. Абон мӕнгдысыл дӕр, уӕлармыл дӕр фенӕн и нывӕфтыдтӕ, кӕцыты баст сты фосдарынадимӕ. Мӕ уый тынг рӕдыддзинад у. Худыл дӕр ахӕм нывӕфтыд фенӕн и зиллӕгтӕ-зиллӕгтӕ. Уый не мбӕлы кӕнын ӕмӕ у тынг гуымыдза ми. Ирон сылгоймаджы уӕлӕ фосдарынадимӕ баст цы нывӕфтыд у, уый скӕнын. Зайӕгой хъуамӕ уа. Зайӕгоимӕ баст у, ӕмӕ хъуамӕ зайӕгоимӕ баст чи у, ахӕм нывӕфтыдӕй рӕсугъдгонд уа ирон уӕлӕдарӕс. Раздӕр заман алы сылгоймаг дӕр нывӕфтыд кодта йӕхӕдӕг. Ралыг-иу кодта царм, баныхӕста-иу ӕй худыл ӕмӕ-иу куы бахус, уӕд-иу сыгъзӕрин ӕндӕхтӕй райдыдта хуыйын. Хъуымӕцтӕй ӕппӕтӕй кадджындӕр уыд хъӕдабӕ. Абон дӕр уыцы ӕгъдау ӕрмдӕснытӕй рох нӕу. Фыццаджыдӕр мах байгом кӕнӕм чингуытӕ ӕмӕ фенӕм рагон нывӕфтыдтӕ. Ӕмӕ уыдон гӕсгӕ ма райдайӕм мах кусын, ныв кӕнын. У уӕззау куыст, уымӕ ма алы дур дӕр, алы бисер дӕр поеткӕ хуыйӕм нӕхӕдӕг нӕхи къухтӕй, машинкӕйӕ нӕ фӕлӕ. Рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ ирон нывӕфтыды дӕснытӕ сылгоймаджы худ саив кӕнынӕн фылдӕр пайда кӕнынц нырыккон мадзӕлттӕй. Дзындзыты хал, лыстӕг фӕрдгуытӕ, стеклярус. Сӕ нымӕцӕн кӕрон нӕй. Уӕвгӕ, дур равзарыны хъуыддагмӕ дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Уыцы дурӕн йӕ мидис зонын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ зонын хъӕуы бирӕ дуртӕ адӕймагӕн удӕнцой дӕттынц, низ сурынц. Алы дурӕн дӕр ис йӕ мидис. Уыцы дурӕн ӕрдзы цы ахадындзинадимӕ дзы кӕм пайда кӕнын хъӕуы, уый раст куы нӕ скӕнай ӕмӕ сӕг дур дӕ худы куы сӕвӕрай, уӕд дын уый хӕсдзӕн зиан ӕмӕ фыдбылыз. Ирон нывӕфтыды руаджы нӕм абон хӕццӕ кӕнынц нӕ фыдӕлты фарн, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕдзӕхст. Уыдон бахъахъхъӕнын, уыдонӕн аргъ кӕнын махӕн у нӕ хӕс, нӕ фидӕн. Дзуццаты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Абон нӕ бӕрӕгбонмӕ саккаг кодта Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат ӕмӕ рӕсугъд ӕмӕ аив сылгоймаг Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Зӕлинӕ бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уыд. Ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ нӕ ирон изӕрмӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр куыд зонадон кусӕг, афтӕмӕй афтид армӕй не рбацыдтӕ. Цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ нын хъуамӕ радзурай, нӕ? Фарн уӕм бадзурӕд ӕмӕ ӕппӕт дунейы адӕмы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Табуйӕн уӕд. Фыццаджыдӕр мӕ йой радзурын фӕнды ӕмӕ нудӕсӕм ӕнусы нӕ бӕстӕмӕ фӕсарӕнтӕй, стӕй Уӕрӕсейӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ цӕуын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ ирон адӕймаджы царды уавӕр наукон ӕгъдауӕй иртасыны фадат фӕцис. Ӕмӕ уыцы ахуыргӕндтӕ се ргом раздӕхтой фыццаджыдӕр сылгоймаджы царды уавӕрмӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цы чингуытӕ сын мыхуыргонд ӕрцыди, уыдоны бакӕсӕн ис ахӕм ӕрмӕг, ома ӕппӕт Кавказы адӕмтӕй ирӕттӕ уӕлдай кад кӕнынц сӕ сылгоймӕгтӕм, зӕгъгӕ. Ирон адӕммӕ сылгоймаг уӕлдай кадджын уымӕн у, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр рагӕй дӕр ӕвдыста тынг рӕсугъд ӕгъдау. Йӕ рацыд дӕр, йӕ зондахастӕй дӕр, йӕ дзыхы ныхасӕй, йӕхи куыд дары, йӕхи куыд дары, о, алцӕмӕй дӕр йӕ цард, сылгоймагӕн йӕ цард уыди цымыдисаг. Ирон бинонты уавӕрмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ирон сылгоймагмӕ, хистӕр сылгоймагмӕ уыди тынг бирӕ бартӕ ӕфсинмӕ. Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр хъуыстой, цыдӕриддӕр сын амыдта, уымӕ. Ӕмӕ хӕдзары фсин та сабырӕй, фӕлмӕнӕй бинонты ӕнгом кодта, кӕрӕдзиуыл сӕ баста, ӕгъдӕуттыл сӕ ахуыр кодта, ног чындзытӕн дӕр зонд амыдта ӕнӕтызмӕг ныхасӕй, стӕй райсомӕй изӕрмӕ хӕдзары фсин-иу кодта арфӕтӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ къӕбицы хицау дӕр уый уыди, къӕбицы дӕгъӕл уыди хистӕр сылгоймагмӕ, ӕфсинмӕ, ӕмӕ йын кад кодтой, уӕлдай кад. Ӕз ма ахӕм ныхӕстӕ фехъуыстон, Зӕлинӕ, ома, дам, хӕдзары фарн ӕмӕ бӕркад сылгоймагӕй аразгӕ у. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн баззад, уырдыгӕй рацыд уыцы ныхас, ӕви, ӕви йын ӕндӕр бындур ис? Уырдыгӕй дӕр рацыд ӕмӕ фольклоры дӕр баззади уыцы гъдау. Ер, зӕгъӕм, бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ сылгоймагӕн йӕ сӕйрагдӕр мидис уыди сыгъдӕгдзинад. Фыццаджыдӕр, мӕнӕ абоны бӕрӕгбоны кой куы кӕнӕм, уӕд алчидӕр зоны, ӕмӕ сылгоймагӕн лӕгты дзуары ном дзурӕн нӕ уыди. Ӕрмӕст лӕгты дзуары нӕ, фӕлӕ бирӕ, бирӕ дзуӕртты нӕмттӕ не мбӕлыди дзурын сылгоймагӕн, ӕмӕ сӕ уымӕн хуыдтой сылгоймӕгтӕ рӕстмӕгӕнджытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕззӕджы, уалдзӕджы сылгоймӕгтӕн уыди сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбон рӕстӕй бон, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый хицӕн ныхас у. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕрмӕст лӕгты дзуарӕн нӕ, фӕлӕ бӕрӕгбоны ном дӕр сылгоймӕгтӕ хъуамӕ ма дзурой. Сылгоймаг хъуамӕ дзура лӕгты дзуары къуыри, зӕгъгӕ, лӕгты дзуары къуыри. Мӕнӕ сыгъдӕджы кой куы кодтам, уӕд фыццаджыдӕр сылгоймагӕн уыдаиккой сыгъдӕг йӕ йӕ хъуыдытӕ, йӕ хъуыдытӕ, йӕ дзыхы ныхас, йӕ дарӕс, йӕ, йӕ ныхас, йӕ дзыхы ныхас. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг сылгоймаг-иу баста йӕ уӕлӕ кӕлмӕрзӕн, ӕмӕ цӕмӕй ма фӕрӕдыйа дзӕгъӕл ныхасӕй, уӕд йӕ дзыхтӕ дӕр, сӕ дзыхтӕ дӕр-иу бабастой сӕрбӕттӕнӕй, цӕмӕй ма фӕрӕдыйой ӕмӕ сӕ ӕвзӕр комы тӕф кувинӕгтыл ма бахӕццӕ уа кувинӕгтӕм. Стӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ фӕззӕджы бӕркӕдтӕ-иу куы ӕрӕмбырд кодтой, уӕд-иу сылгоймаг сӕ сӕртӕй систа бӕрӕгбоны хай, зӕгъгӕ. Уымӕ ӕвналӕн нӕ уыди, цалынмӕ лӕгты дзуары бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ уаид, уӕд. Ӕмӕ уыдонӕй пайда кодтой, уыдонӕй-иу скодтой бӕрӕгбон? Уыдонӕй-иу спайда кодтой кувинӕгтӕ. Йӕ зад дӕр-иу бӕгӕныйӕн нӕ, алцӕмӕй дӕр-иу мӕнӕ фӕззӕджы бӕркӕдтӕй цы систой, уымӕй кодтой, хай кодтой. Стӕй дзурын не мбӕлыди. Йӕ донмӕ дӕр-иу куы ацыдысты кувинӕгтӕ цӕттӕ кӕнынмӕ, уӕд-иу ӕнӕдзургӕйӕ цыдысты ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ дӕр ӕнӕдзургӕйӕ ӕрбаздӕхтысты ӕмӕ-иу сӕ мидхъуыды кувгӕйӕ кодтой сӕ кувинӕгтӕ дӕр. Стӕй арынгмӕ, арынгимӕ алы сылгоймагӕн архайӕн нӕ уыди. Хъуамӕ уыдаид тынг сыгъдӕг сылгоймаг. Кӕд бинонты хистӕр ӕфсинӕн йӕ бон, йӕ фадат уыди кувинӕгтӕ кӕнын, уӕд-иу сӕ уый скодта. Кӕд нӕ, уӕд се ппӕтӕй хистӕрмӕ сыгъдӕгдӕр сылгоймаг сӕ иу скодта. Ӕнхъӕлдзау сылгоймагӕн дӕр дӕр не мбӕлыди, уымӕн ӕмӕ адӕм тарстысты, мыййаг куы фӕрӕдыйа, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын дзуар йӕ сывӕллоны куы бафхӕра, зӕгъгӕ, уый тыххӕй дӕр. Сылгоймаг-иу ӕрмӕст ацы бӕрӕгбонмӕ нӕ, фӕлӕ цыфӕнды бӕрӕгбон-иу куы бахӕццӕ кодта, уӕд-иу дардта ком, цалынмӕ йӕ кувинӕгтӕ срӕвдз уой ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ скувой, уӕдмӕ-иу дардта ком. Стӕй Ермах Европӕйӕ райстам бирӕ цыдӕр ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ ирон ӕгъдау, ӕгъдау, фӕлӕ ирон ӕгъдӕутты ис ноджы цымыдисаг хабӕрттӕ. Арӕхдӕр чындзӕхсӕвтӕ фӕззӕджы цӕмӕн фӕкӕнынц? Уӕддӕр фӕззӕг афтӕ ныффидар и, мӕ куывдты, чындзӕхсӕвты цин рӕстӕг у. Цӕмӕн афтӕ ныффидар? Ды, ӕвӕццӕгӕн, зоныс. Ну, цалдӕр миниуӕджы йын и, нӕ? Адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ фӕззӕджы бӕркӕдтӕ ӕмбырд... Арӕхдӕр афтӕ фехъусӕн Да, сӕмбырд сты ӕмӕ цӕхӕрадӕтты куыстытӕ фесты, адӕм бӕрӕгбон йеддӕмӕ хӕдзары куыстытӕ нал баззади. Фӕлӕ зӕронд адӕм афтӕ иу дзырдтой, фӕззӕджы цы чындз ӕрхӕссай, уымӕн-иу лӕппу райгуыры. Уӕдӕ мӕнӕ цӕмӕн? Ӕмӕ алчидӕр ӕмбары, лӕппуйы райгуырд бирӕ кадджындӕр уыди. Бӕллыдысты, нӕ? Бӕллыдысты-иу лӕппуйы райгуырдмӕ. Мӕй уӕлдай нӕу сентябрь, октябрь, ноябрь. Мӕнӕ-иу фӕззӕджы бӕркӕдтӕ ӕмбырд куы систой, куы систой, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ноджы ма мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ лӕгты дзуары къуырийы фӕстӕ Цӕмӕн? Уымӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм Дзывгъисы дзуары раз и кафӕн фӕз. Нӕ? Ӕмӕ-иу ӕппӕт комы ӕрыгон фӕсивӕд усгур кармӕ чи бахӕццӕ, уыдон-иу ӕрӕмбырд сты иумӕйаг хъазтмӕ. Ӕмӕ уым-иу фыццаг хатт кӕрӕдзи федтой лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кафыны рӕстӕджы Куыддӕрты ӕнӕдзургӕйӕ-иу баныхас кодтой, дзырд-иу радтой кӕрӕдзимӕ. Йӕ зӕгъӕм, хонгӕ кафт-иу куы ракодта дзуары бын чызг лӕппуимӕ, уӕд уый нысан кодта ӕмӕ йын бар радта. Йӕ зӕрдӕ раргом кодта. Ноджы ма йын къухты кӕлмӕрзӕн йӕ къухы сусӕгӕй куы авӕра. Ӕмӕ лӕгты дзуары къуыри-иу куы фӕци, Уӕд иннӕ дыууӕ къуырийы та нымад уыдысты минӕвӕртты. Минӕвӕрттӕ Минӕвӕрттӕ ӕрвыстой уыцы дыууӕ къуыримӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг. Тынг цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ нӕм ис, нӕ? Алкӕмӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг, алкӕмӕн дӕр йӕхи мидис. Хъыгагӕн, абон кӕй рох фӕкодтам, кӕй зонгӕ нал кӕнӕм. Ӕмӕ нӕм Ерманы дӕ хуызӕн уазджытӕ кӕй ӕрбацӕуы, уыдоны руаджы базонӕм ногдзинӕдтӕ, ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ бахъуыды кӕнӕм. Бузныг. Ер тӕккӕ сылгоймӕгтӕ фӕцӕуынц нӕлгоймӕгты кувӕндонмӕ, нӕ, фӕлӕ раздӕры заманы хӕсты размӕ, зӕгъӕм, нӕ, сылгоймӕгтӕн не мбӕлы. Хӕсты рӕстӕджы нӕлгоймӕгтӕ куы ацыдысты хӕстмӕ, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ цыдысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ Ер Дзывгъисы дзуары куы райдайы бӕрӕгбон, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, нӕ хуыцаубоны райдайы, галыргӕвдӕны. Фӕлӕ дыццӕджы хсӕв та вӕййы лӕгты дзуары хсӕв. Ӕмӕ уӕд кувӕндонмӕ изӕрырдӕм ацӕуынц ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕ сӕ кувӕггӕгтимӕ. Стӕй ма мӕ уый айрохи зӕгъын, ӕмӕ сылгоймаг кӕрдзыд куы фӕкӕны, нӕ, уӕд ӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы куы ацахода, ӕмӕ афтӕ куы сдзура, барст фод кӕй номыл у, зӕгъгӕ, уӕд ын йӕ куывд, уӕд ын хатыр, уӕд ын хатыр фӕуыдзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ не мбӕлы. Къӕбӕргӕнгӕйӕ аходӕн нӕй. Йӕ ма мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ арӕх. Ӕртӕ чъирийы сӕрмӕ ӕрывӕрынц афтид тӕбӕгъ, нӕ? Ома тӕбӕгътӕ ӕрывӕрынц. О, цал адӕймаджы ис, Уый дӕр не мбӕлы. Чъиритӕй уӕлдӕр ницы и, нӕ? Кадджындӕр. Ӕмӕ тӕбӕгъ, афтид тӕбӕгъ чъириты сӕрмӕ вӕрӕн нӕй. Айсын сӕ иу хъӕуы. Стӕй карз нозты тыххӕй дӕр дзурӕн ис, ӕмӕ арӕх фӕдзурынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕз фыццаг нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ карз нозт у мӕнӕ ӕнӕдзуринӕгты нозтыл нымад у. Ӕмӕ раздӕры заманты карз нозт не вӕрдтой стъолыл фынгыл цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕймаг йӕ уырнынадмӕ ӕмӕ стӕй мифологимӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг куы скувы ӕмӕ дзуары ном куы рымысы, уӕд нӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ дзуар ӕнӕзынгӕйӕ фӕзыны адӕмы раз. Ӕмӕ ирон фынг, фынг ёмӕн уыди уӕлдай кадджын, раздӕры адӕм, рагон адӕмӕй ӕмбӕрстой, ӕмӕ дзуӕрттӕ дӕр нӕ фарсмӕ сты. Нӕ фарсмӕ сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзуары раз нӕ хъӕрӕй дзурӕн ис, нӕ тызмӕг ныхас дзурӕн ис. Бирӕ хӕрӕн дӕр иу худинагыл нымад уыди, карз нозт та бынтон не мбӕлыди. Зӕлинӕ сусӕггаг дӕр нӕу лӕгты дзуарӕн ирон адӕм уӕлдай аргъ кӕнынц, нӕ нӕлгоймӕгтӕ йӕм кувгӕ кӕнынц, сылгоймӕгтӕ йыл сӕхиуӕтты бафӕдзӕхсынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр цӕимӕдӕр баст у. Ӕнӕмӕнг баст у, ирон фольклоры кой куы кӕнӕм, нӕ, уӕд ӕнӕмӕнг лӕгты дзуары кой алы фольклорон жанры дӕр ис. Ернарты кадджыты райсӕм, иннӕ жанрты, нӕ? Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕстӕ ӕппӕт уӕларвон цӕрджытӕй ирон адӕммӕ уӕлдай кадджын у лӕгты дзуар. Ӕмӕ иу таурӕгъ уын радзурон, фӕлӕ ӕгӕр дӕргъвӕтин у, мӕ йӕ мӕ бон куыд у, афтӕ фӕцыбырдӕр кӕнон. Ер раджы ма, раджы ма райдайон. Раджы заманты, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон календармӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн уыди уый атынӕджы рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр нӕлгоймӕгтӕ ацыдысты хос кӕрдынмӕ. Ӕмӕ сихорафон куы рцыди, уӕд нӕлгоймӕгтӕ ӕрбадтысты сихор кӕнынмӕ. Фӕлӕ сӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕртӕ фсымӕры хибарӕй бабадтысты, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕринӕгтӕ уыдысты алкӕмӕй дӕр мӕгуырдӕр, хуымӕтӕгдӕр. Уӕд Сӕ рӕзты рацӕйцыди мӕгуырарӕзт бӕлццон. Ӕмӕ сын нӕлгоймӕгтӕй, ӕмӕ йын нӕлгоймӕгтӕй ничи загъта, рацу мӕ махимӕ сихор скӕн, зӕгъгӕ. Ацы ӕртӕ фсымӕрӕй та кӕстӕр ӕрбахуыдта бӕлццоны, рацу мӕ махимӕ аходӕн скӕ, зӕгъгӕ. Уӕд ын ӕфсымӕртӕ бауайдзӕф кодтой, куыд хоныс уазӕджы, кӕд ӕмӕ нӕм хус кӕрдзын ӕмӕ дон йеддӕмӕ ницы и немӕ. Ницы кӕны, загъта кӕстӕр ӕфсымӕр, нӕхӕдӕг цы хӕрӕм, уымӕй фендзыстӕм нӕ уазӕджы. Бӕлццон ӕрбацыди ӕмӕ сын раарфӕ кодта, ӕмӕ ӕфсымӕртӕ фыццаг ӕркодтой дон уазӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ кӕсын, цыма сӕ дон ронг фестади. Уӕд хордзенмӕ нывнӕлдтой ӕмӕ сӕ хус къӕбӕртӕ тӕвд уӕлибӕх разынди. Уӕд ӕй бамбӕрстой, уый хуымӕтӕг уазӕг нӕу. Мӕ сын йӕхи раргом кодта, ӕз дӕн лӕгты дзуар, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ хорз кӕй ӕрбауазӕг кодтат, уый тыххӕй уын фӕйнӕ курдиаты фӕйнӕ курдиаты сыххӕст кӕндзынӕн. Уӕд хистӕр ӕфсымӕр ракуырдта бирӕ фос. Ӕмӕ йын ӕй радта. Астӕуккаг ӕфсымӕр ракуырдта бирӕ хор, радта йын лӕгты дзуар. Уӕд кӕстӕр ӕфсымӕр дызӕрдыг кодта ӕмӕ зӕгъы, мӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раст хъуыды мӕм нӕ уыдзӕнис, ауайон мӕ мады фсымӕрмӕ, мӕ мын цы зӕгъа, уый ракурдзынӕн уыцы курдиат. Атахти йӕ мады фсымӕрмӕ, мӕ йын йӕ мады фсымӕр радта хорз, загъта хорз уынаффӕ. Ацу, мӕ лӕгты дзуарӕй ракур дӕхицӕн хорз цардӕмбал, хорз бинойнаг. Уӕд лӕппу батахти фӕстӕмӕ лӕгты дзуармӕ мӕ дзы ракуырдта хорз бинойнаг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр лӕгты дзуар ын амонджын цардӕмбал балӕвар кодта. Бирӕ хабӕрттӕ дзы уыцы. Ӕмӕ йӕ цардӕмбалы руаджы йӕ цард рӕстмӕ фӕци ӕмӕ се ппӕтӕй бонджындӕр, хъалджындӕр сси ӕмӕ алкӕддӕр йӕ бинойнагимӕ уазӕгӕн дӕр-иу куыд ӕмбӕлы, ахӕм кад скодтаиккой ӕмӕ алкӕмӕн дӕр сӕ бон ӕххуыс кӕнӕн уыди. Ома раздӕр куыд загътам, куыд загътам, афтӕмӕй ирон бинонты фарн ӕмӕ йӕ бӕркад сылгоймагӕй аразгӕ у. Уый дзы уыцы миниуӕг дзы, ӕвӕццӕгӕн, лӕгты дзуар бауагъта? О, ӕнӕмӕнг. Афтӕ у. Емӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ алчидӕр сылгоймаг, сылгоймӕгтӕй алчидӕр уа ёсы миниуджытӕй хӕст. Фыццаджыдӕр кӕрдзындӕттӕг хъуамӕ уа. Фыццаджыдӕр у кӕрдзындӕттӕг, къӕбӕрдӕттон, рӕдаукъух, фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ сыгъдӕг. Стӕй арфӕтӕгӕнӕг. Уый ӕнӕмӕнг арфӕтӕгӕнӕг. Залина, стыр бузныг дӕм, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, кӕй нӕм саккаг кодтай. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уыд, ӕмӕ цы курыс дунесфӕлдисӕгӕй ӕмӕ лӕгты дзуарӕй, уый дын раттӕнт. Иумӕйагӕй не ппӕтӕн дӕр. Ёсы хорздзинӕдтӕ курӕм, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр. Уе ппӕты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Адӕмон къӕлиндармӕ чи хауы, уыцы бӕрӕгбӕттӕ се ппӕт дӕр баст сты зӕххы куыстимӕ. Афӕдзы афонтӕ куыд ивынц, уыимӕ. Комы, хъӕуы ӕмӕ бинонты бӕркад та зӕххимӕ баст кӕй у, уымӕ гӕсгӕ табу кӕнынц ӕмӕ кувынц уыцы бӕркад цӕмӕйдӕриддӕр аразгӕ уымӕн. Адӕмон кӕфтытӕн ӕмӕ зарджытӕн дӕр сӕ фылдӕр баст сты бӕркадаразӕг тыхӕн табу кӕнынимӕ. Ӕмӕ иугӕр ацы бонты Ирыстоны алы къуымты лӕгты дзуармӕ кувынц ӕмӕ фӕззыгон бӕркадыл зарынц, уӕд хъуамӕ бӕрӕгбоны хъӕлдзӕг зӕлтӕ хъуысой не студийы дӕр. Мӕнӕн уый уайгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ уый тыххӕй мах фӕхуыдтам ноджыдӕр ма иу фольклорон къорд Сатанайы, стӕй йӕ аивадон разамонӕг Джиоты Людмилӕй. Людмила абон у не студийы уазӕг. Дӕ изӕр хорз. Людмила, цалынмӕ дӕ къорд кафын нӕ райдыдта, уӕдмӕ ма нын зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, царддӕттӕг бӕркадимӕ баст кӕфтытӕ ирон хореографи ис? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон ахӕм кӕфтытӕ нал ис, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Раздӕр уыди, зӕгъӕм, хъӕуты уыдысты кафджыты къордтӕ ӕвӕрдтой хъугдуцӕджы кафт, допустим, уыди колхозоны нывтӕм аразгӕ цыдӕр кӕфтытӕ, фӕлӕ абон ахӕмтӕ нӕй. Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй, зӕгъӕм, иннӕ ацафонмӕ исты ахӕм кафт нӕм уа. Мод Наута Людмила ер симд чи уына, уый у хурӕн табу кӕныны кафт нӕ, ӕмӕ ӕнӕ хурӕй иу бӕркад дӕр мӕ иу тыллӕг дӕр ничи сисдзӕни. Уӕд уый дӕр мӕ гӕсгӕ хӕссӕни уыцы кӕфтытӕм. Ис, нӕмӕнгӕй. Ныртӕккӕ нын сымах цавӕр кафт равдисдзыстут? Ныртӕккӕ фендзыстут бӕрӕгбоны зарӕг Альберт Лалыты Альбертмӕ зардмӕ сӕвӕрдтам ахӕм кафт, цӕмӕй дзы хистӕры кафт дӕр рауайа, рыгоны кафт дӕр, стӕй симд дӕр дзы иу гыццыл уа. Бузныг уӕдӕ кӕсӕм бӕрӕгбоны кафтмӕ. Абон Иры стыр бӕрӕгбон, о, бӕрӕгбон, о. Адӕмы фарныл баст у куывды бон, о, куывды бон, о. Цӕй ма хорз адӕм Хуыцауы бонтӕн ӕскӕнӕм тымбыл хъазты. Нӕртон фӕндыры ӕвӕрд ис царды ӕнусон буц уарзтӕй. Мӕ уарзон адӕм мемӕ ныззарут, о, ныззарут, о. Амонды фӕзмӕ фӕндаг ссарут, о, ссарут, о. Уӕртӕ ма акӕсут тасгӕ-уасгӕ, цы чызг ӕрзылди, гъей. Сауӕрфыг лӕппу къахкъухтыл кафгӕ уайтагъд фӕзынди, гъей. Амонд агур сагсур фӕсивӕд, о, фӕсивӕд, о. Рахонут чызджыты нӕ уӕздан хъазтмӕ, о, нӕ хъазтмӕ, о. Нӕ нӕртон симдӕй рӕсугъд фидӕнмӕ ӕскӕнут рухс фӕдӕй. Ирон хонгӕ кафт дыууӕ зӕрдӕйы ахоны уарзтмӕ, гъей. ӕфсинтӕм, о. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм кувинӕгтӕм, о, кувинӕгтӕм, о. Фыдӕй нын баззад зӕрдӕйӕ кувын рухс уӕлӕрвтӕм, гъей. Куывды зӕлдаг бон ӕртӕ дзыхӕттӕн ӕвдисӕнтӕ стӕм, гъей. Царды хурӕй дуне ӕфсӕдӕт, о, ӕфсӕдӕт, о. Уарзты хорзӕх амонд ӕрхӕссӕд, о, ӕрхӕссӕд, о. Хистӕрты куывд нын Хуыцаумӕ хъуысӕд, фарн ӕрхӕссӕд, эй. Фыдӕлты цытыл кӕстӕр ӕфтауӕд, намыс ӕфтауӕд, эй. Абон Иры стыр бӕрӕгбон, о, бӕрӕгбон, о. Адӕмы фарныл баст у куывды бон, о, куывды бон, о. Цӕй ма хорз адӕмы Хуыцауы бонтӕн ӕскӕнӕм тымбыл хъазтӕй. Нӕртон фӕндыры ӕвӕрд ис царды ӕнусон буц уарзтӕй. Амон бӕрӕгбон, гъей, о, бӕрӕгбон, гъей. Бузныг зӕгъӕм фольклорон къорд Сатанайӕн. Ныр та Хъазбег ныхасы бар дӕуӕн ӕмӕ дӕ хистӕртӕн. Жанна ӕмӕ Людӕйӕн стыр бузныг. Уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц, ныртӕккӕ уыдзӕнис рӕсугъд ӕгъдау, бӕрӕгбоны куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уал нӕ уазджытимӕ фӕндыди аныхас кӕнын. Гыццыл раздӕр ныхас кодтам, фӕлӕ хатдзӕг не скодтам. Ацы бонты дзуармӕ хъӕуы цӕуын ӕви хӕдзар дӕр искӕнӕн скувӕн, уый иу, стӕй абон нӕ дзуӕрттӕ цавӕр уавӕрты сты, сымах лӕппутӕ уӕхӕдӕг ӕдзухдӕр стут уым, лӕггад кӕнут ӕмӕ уынут, адӕм цавӕр зӕрдӕимӕ цӕуынц? Бирӕ ӕви къаддӕр адӕм цӕуы? Ермана алы хъӕумӕ дӕр сӕхимӕ кӕмдӕр цыдӕр ӕгъдӕуттӕ уыдис. Мӕ мах хъӕу ер 200 хӕдзары дзы уыди. 1000 адӕймаджы мӕнӕ 900 азы адӕм дзы куыннӕ уыдис. Ӕмӕ дзуары бын кувӕндон, Ерманы Уастырджи кувӕндонмӕ цыдысты, мӕ кусарт уым нӕ кодтой. Алчидӕр кодта йӕ хӕдзары нывондӕн уыдис. Гал дӕр ргӕвстой ӕмӕ им иннӕ мӕнӕ нӕлфыстӕ нывонд. Мӕ фыццагдӕр скуывтой сӕ хӕдзары. Мӕ Уастырджи бынмӕ та цӕттӕ кодтой, ныр мӕнӕ мах мӕнӕ иу хӕдзарӕй стӕм. Ӕмӕ уӕллӕгӕй цӕуӕм кувӕндонмӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд фысӕн йе рдӕг ӕнӕхъӕнӕй дӕр фыхтой. Кӕд иу лӕг цӕуы, уӕд та фондз фӕрсчы, авд фӕрсчы, ӕртӕ фӕрсчы рахиз фарсӕй уыдон фыхтой ӕмӕ ма физонӕг. Ӕмӕ-иу дзы ппӕты фыццагдӕр скуывтой хӕдзары. Иуырдӕм та рвыстой кувӕггӕгтӕ. Уым та кусарты тыххӕй нӕ кодтой, ӕмӕ, дам, чъизи кӕны йӕ бынат. Кусарты кодтой ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй. Кӕд-иу исчи фӕрӕдыдис, мӕ йын аххосаджы хал схауди, уӕд ын кусарт кодтой йӕ быны. Мӕ уын йод куывтой йосы кусӕрттагӕй уый тыххӕй дӕр уын бирӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссин, фӕлӕ абон уыйбӕрц рӕстӕг нӕй. Ӕз афтӕмӕй зонын. Цыбыр ныхас араздзынӕн. Германы байдайынц дзурын комӕй-коммӕ иу ӕгъдау, иннӕ ӕгъдау, афтӕ цӕмӕн у, зӕгъгӕ. Уыцы ныхӕстӕ, уыцы ерысы ныхӕстӕ дзы нӕ хъӕуы. Нӕ, уый тыххӕй мӕ комӕй-коммӕ цӕй тыххӕй у, афтӕ иу ӕгъдау, иннӕ ӕгъдау, зӕгъгӕ. Ер кӕс-ма, уӕртӕ мах комы кувынц кусартӕн йе ппӕт хӕйттӕй дӕр. Базыг, ӕртӕ рахиз фарсы, фӕрсчы, йӕ уӕлӕ дыууӕ хайы зӕрдӕмӕ игӕр, стӕй иннӕтӕ авд хайы. Иууылдӕр хӕйттӕ. Уыргӕй райдай рогӕй иууылдӕр иумӕ хӕйттӕ. Уый цы мидис дзы уыди, уым уый афтӕ ӕмбарын кодтой ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр зонддзинӕдтӕ кӕцыран уыдысты, ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр. Мӕ авд хайы, авд уӕларвы онг зондзинӕдтӕ кӕм уыдысты, уым куывтой базыгӕй. Базыг чи у, уый у зӕгӕс суайгӕнӕн у, зӕгӕ. Мыхой уыди уыцы ран. Хер базыгӕй кӕм нӕ куывтой ӕмӕ къаддӕр кӕм куывтой, уыдон та уже дӕлдӕр зондзинӕдтӕ. Мӕ афтӕ уымӕй дӕлӕмӕ дӕлӕмӕ иууылдӕр стӕй уӕлӕмӕ дӕр афтӕ. Ой, уоцы едзуди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ байдайынц мӕнӕ уым афтӕ ӕгъдау, уым афтӕ ӕгъдау, зӕгъгӕ. Раст у, алы ран дӕр цы ӕгъдау и, тынг раст у. Куыдӕй баззади, афтӕ ӕрхастой алчидӕр, куыд ын баззади, афтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, споргӕн нӕ хъӕуы. Куыдӕй баззади, кӕм цас зондзинӕдтӕ уыди, афтӕ. Хотя ӕртӕккӕ ӕппӕт рӕтты дӕр зондзинӕдтӕ иугъуызон сты, фӕсте ницуал зонынц, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн. Афтӕ. Бахатыр кӕнут. Уӕдӕ ма адӕм цӕуынц абон кувӕндӕттӕм. Нӕ дзуӕрттӕ цавӕр уагыл сты? Йе афтӕ цыбырӕй куы зӕгъӕм, уӕд. Цыбырӕй куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ рӕтты сӕ тынг рӕсугъдтӕ кӕнынц. Мӕнӕ куы бакӕсын, уӕд амалджын адӕм ис ӕртӕккӕ. Фӕлӕ гъер махмӕ дӕс кувӕндоны ӕрыййӕфтон ӕз. Зӕрӕдтӕ-иу загътой, 15 цы уыди, фӕлӕ дзы мӕнӕ мӕ заманмӕ чи рхӕццӕ ис, уыдон дзы дӕс кувӕндоны зонын. Ӕмӕ уыдысты иууылдӕр дурӕй амад. Мӕ цӕрӕг нал ис, мӕ сӕ фос йӕ хӕццӕ кӕнын байдыдтой ӕмӕ ныппырхытӕ сты. Мӕ мӕнӕ ма мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ-иу ӕхсӕв дӕр мӕ цӕстытыл уадысты нӕ кувӕндӕттӕ, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ хистӕртӕй ничи уади. Мӕ сӕ нал зонын сӕ бынӕттӕ. Ӕмӕ азылдтӕн, хистӕртӕ афарстон. Афтӕ, афтӕ мӕ зӕгъын, цы гӕнгӕ мын у. Мӕ дам, кӕд афтӕ у, уӕд цӕмӕй ма ферох уой, уый тыххӕй дӕ сӕхӕдӕг агурынц, мӕ сӕ скӕ. Ӕмӕ азылдтӕн йӕ амалхъом адӕмтыл дӕр, фӕлӕ мӕм сӕ хъус ницы бадардтой. Мӕ уӕд афтӕ ныууынаффӕ кодтон мӕхицӕн, мӕнӕ уыдон мӕ кӕстӕртӕ сты, нӕхи хъӕуккӕгтӕ сты. Мӕ уыдӕтты дӕр ӕрымбырд кодтон ӕмӕ скодтон ӕфсӕйнагмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрттиваг зест чи у, уымӕй. Ӕмӕ сӕ уымӕй скодтон. Уӕддӕр абон бӕрӕг дарынц, мӕ сыл афтӕ гыццыл сеткӕйӕ бырутӕ скодтон. Йӕ махмӕ ис хохы рӕсугъд ран, ныртӕккӕ нын сӕ пырх кӕнынц, уӕлӕ ууылты уадзынц мӕ мӕнӕ экологи экологи кӕнынц, фӕлӕ уыцы комӕн цытӕ бакуыстой, уый стыр диссаг у. Мӕ ма уыцы ран уыди махмӕ сыгъдӕгдзинад. Ме уӕлӕ пырх кӕнынц, трактортӕ йӕ хох сӕр пырх кӕнынц, распас кӕнынц. Мӕнӕ ГЭС-ы лини хӕуылты ацӕудзӕни, хох сӕрты ахиздзӕн. Мӕ уым ис рӕсугъд кувӕндон ма бындӕр Уастырджийы кувӕндонӕй. Той та у чызджыты кувӕндон. Мӕ мӕнӕ айразмӕ йӕ пырх кӕнынмӕ сӕ куы хъавыдысты, уӕд сӕм ссыдтӕн ӕмӕ сын афтӕ мӕнӕ кувӕндӕттӕн уӕддӕр бахъахъхъӕнут. Мӕн ай кувӕндон у. Ме уӕд уӕлдӕрты фӕкодтой. Ӕндӕр как раз уылты цыди фӕндаг. Мӕ хом ис дӕр ма ӕрмӕстдӕр ӕм цыдысты чызджытӕ. Хъӕубӕсты мидӕг-иу ногдӕр чындз чи уыди, уый та сын кувгӕ кодта. Мӕ ма хом ӕртӕккӕ дӕр ис 880 кӕцыдӕр азы хцатӕ. Мӕ зӕрдӕдӕттӕм ма бавнал. Тимур дӕр нӕ фӕнды бафӕрсын, ды ер куыд фӕсивӕды минӕвар, ӕвӕццӕгӕн ма дын ис ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ. Сымах цавӕр зӕрдӕимӕ фӕцӕут, цавӕр ахаст уын и кувӕндонмӕ, дзуармӕ? Дзуармӕ фӕцӕуӕм нӕ хистӕртимӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ бакӕсгӕйӕ ӕвзӕр миниуджытӕ уым ницы и. Фыццаджыдӕр, уый у ахӕм бӕрӕгбон нӕ фыдӕлтӕй кӕцы баззади ӕмӕ дарддӕр хӕссын кӕцы хъӕуы. Стӕй дыккаджы та нӕ хистӕртӕм кӕсгӕйӕ мах дӕр ахуыр кӕнӕм ӕмӕ сӕ дарддӕр мах дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕр дӕттӕм. Ныр дзуар та у тынг сыгъдӕг ран. Ме мбӕлтты загъдау, куыд ам дзы ссӕуӕм, уӕд дам цыма нӕ дадзин туг ацӕуы, нӕ цӕнгты хъару бацӕуы. Мӕ уыцы ныхӕстимӕ ӕз разы дӕн. Гъер дзуармӕ цӕуыны хъуыддагӕй, бӕрӕгбӕтты хъуыддагӕй дӕхи зӕрдӕмӕ се ппӕтӕй тынгдӕр цавӕр цӕуы? Цавӕр бӕрӕгбон науӕд мӕнӕ ӕгъдӕуттӕй цавӕрдӕр ӕгъдау дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы? Мӕ сӕ афтӕ радих кӕнын мӕ бон иууылдӕр тынг ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ сты. Иууылдӕр дӕ зӕрдиаг сты. Се ппӕт дӕр исыс ӕмӕ сӕ дарддӕр ды дӕ цотӕн, уыдоны кӕстӕртӕн лӕвар кӕндзынӕ. Архайдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый хуыйны цард, нӕ? Кӕрӕдзимӕ сӕ афтӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ сӕ иу дӕр мӕ кӕстӕр у, мӕ хъӕуккаг у. Йӕ фыд дӕр уӕздан адӕймаг уыди, хъыгагӕн, ӕрыгонӕй ацыди ацы дунейӕ. Мӕ уыдонӕн дӕр уый фӕдзӕхсын. Ӕвзӕр дзурӕн нӕй. Стӕй чъизи хъуыдытимӕ кувӕндонмӕ цӕуӕн дӕр нӕй. Кувӕг лӕг дӕр-иу ахӕм рахаудис, уымӕн ӕмӕ мӕн абон мӕнӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы лӕг абон иннӕ азмӕ ды фысым уыдзынӕ, мӕ уый раст нӕу. Хӕлттӕ-иу сыппӕрстой, мӕ иу лӕджы хал ӕртӕ хатты схауди. Мӕ хой уыдис кувӕг лӕг, мӕ дзуӕрттӕм хой касти алиазӕй не взӕрстой. Кувгӕ дӕр-иу афтӕ кодтой. Дӕ бынмӕ цӕуӕн фӕндаг кӕрдӕг макуы сывӕрӕг, макуы схъуынауӕд. Мӕ-иу кувгӕ дӕр афтӕ кодтой. Ӕмӕ-иу уӕраджы сӕрмӕ мит уыди, кӕнӕ фылдӕр. Мӕ мах сывӕллӕттӕ уыдыстӕм. Мӕнӕн бӕхы къӕдзил йеддӕмӕ ницы хаудис цӕуынмӕ. Мӕ-иу бӕхы къӕдзил дӕм кӕд ӕрхауд, уӕд цинӕй мӕл. Мӕ-иу дзы уӕддӕр уыйбӕрц адӕм уыди, уӕртӕ мӕм къам дӕр ис. Мӕ-иу мах митсӕр кӕрдӕгыл бадт, йӕ митсӕр бадтыстӕм. Бандӕттыл нӕм бынат нӕ фауд, уыйбӕрц адӕм ӕм цыди алы рӕттӕй. Нӕ чызджытӕ цӕттӕ сты, нал лӕууынц нӕ буц уазджытӕ. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, кувынӕй рувын раздӕр фӕзынди, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕгбон кувынӕй дӕр фидауы, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд скувӕм, чызджытӕ табуафси. Рувгӕ куы нӕ бакӕна, уӕд кувгӕ цӕмӕй скӕндзӕн? Йе раст куы уа, физонджытӕ кӕнай, адон ӕхсӕнбӕлттӕ хуыйынц. Адон кодтой рӕуӕгӕй. Мӕ уыди ӕртӕ хайӕ. Хистӕр, дам, йӕ къух зыр-зыр кӕнынмӕ уыйбӕрц нӕ уромы. Дыккаг ӕмӕ ӕрмӕстдӕр тухгӕ сӕ кодтой хистӕры уӕттӕ. Иннӕмӕ вӕййы фондз хайӕ. Ӕртыккагмӕ та авд хайӕ. Ирон адӕм абонӕй кадджындӕр рӕстӕг нӕ уыди, кадджындӕр ӕхсӕв нӕ уыдис. Мӕн мӕнӕ дзӕбӕхӕй цыдис мӕ йын табу уӕд. Уастырджи табу дӕхицӕн. Иууылдӕр Хуыцауы сконд зӕдтӕ сты адӕмӕй дӕр ӕмӕ зӕдӕй дӕр. Емӕ дын табу уӕд. Мӕгуыр адӕмӕй Хуыцаумӕ минӕвар дӕ, мӕ мӕнӕ абоны бон не ппӕт дӕр кувӕм. Емӕ нын дзы хорздзинӕдтӕ куыд ракурай, фыццагдӕр нӕниздзинӕдтӕ, ӕнӕфыдбылыз, ахӕм арфӕ нын ракӕн. Ӕвӕццӕгӕн, не ппӕт дӕр нӕ кӕстӕртыл тыхсӕм, нӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм, Мӕнӕ Джеоргуыбайы размӕ нӕ кӕстӕрты фсадмӕ фӕкӕнынц, мӕ уыдон дӕр бафӕдзӕхсӕм, алы кӕрӕтты уыдзысты, ӕмӕ Уастырджи кӕмфӕнды куы уой, уӕддӕр сӕ дӕ рахиз базыры бын дӕр фыдбылызӕй хуыст куыд уой, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ дын нӕ бон галгуывдтӕ кӕнын куыд уа, нывӕндтӕ кӕнын куыд уа, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕн. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ алчидӕр бынатӕй рацӕуы. Бынатӕй мӕн ӕртыгай кӕрдзынтӕ кувӕггӕгтӕ рахӕссынц, ӕмӕ чи цы бынатӕй рацыдис, уыцы бынаты алкӕй бынат дӕр куывддон бынат куыд уа, бынаты бардуаг ын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ мысайнаг сӕрвитынц, чи бӕлццоны тыххӕй, чи рынчыны тыххӕй, кӕмӕ та ӕнӕбары бӕлццон ис, Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕн йӕ цард нӕ цӕуы, кӕмӕн йӕ бон сывӕллон нӕй, мӕ хиодӕттӕм дӕр куывтой, ӕмӕ уыцы мысайнӕгтӕ, чи цы номыл сӕрвиты, уыдон йӕ рӕсугъд хъуыдытӕ дзӕбӕхӕй йӕ къухы куыд ӕфтой, Уастырджи ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ ма дзы ахӕм мысайнаг вӕййы, мӕ йӕ хуыдтой Мӕнг мысайнаг! Мӕ дам дзы ахӕм мысайнӕгтӕ сӕрвитынц, мӕ кӕмӕндӕр цӕмӕй ӕвзӕр уа хорз цӕрынмӕ, мӕ уый мысайнагыл мӕ йӕ мӕнг мысайнаг уый тыххӕй хуыдтой. Мӕ дзы кӕд ахӕм мысайнаг вӕййы, уӕд уымӕн дӕр йе взӕр хъуыдытӕ йӕ къухы куыд нӕ бафтой, фӕлӕ йӕм фидӕн абонмӕ рӕсугъддӕр зонд куыд ӕрцӕуа, Уастырджи ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕмӕ уӕдӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн не ппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр хоры Уасил ӕмӕ фосы фӕлвӕраимӕ баст сты. Мӕ мӕнӕ фӕззӕг у, фӕззӕгмӕ йӕ дзӕгъӕл не скодтой уыцы куывд дӕр. Йӕ мӕнӕн быдырӕй цы хоры нӕмыг хауа, уый нын куывдты хӕринаг куыд уа ӕмӕ дзы ӕртыгай гуыбӕрттӕ куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд хоры Уасилла. Уӕдӕ хохы цъӕссыты цардысты нӕ фыдӕлтӕ фосы тыххӕй. Емӕ нӕм фос дӕр куыд уа, нӕ бахъуыды сахат курӕг куыд никӕмӕ цӕуӕм, агурӕг куыд нӕ цӕуӕм, фӕлӕ нӕхимӕ куыд уа, мӕнӕ фосы сӕрыл Нывӕндтӕ куыд кӕнӕм, нӕ барджын нӕ кард куыд нӕ вӕрӕм, фӕзыл бархийӕ нывӕндтӕ куыд кӕнӕм, фосы фӕлвӕрайы ахӕм арфӕ нын ракӕн. Уӕдӕ нӕ фыдӕлтӕ баст уыдысты фылдӕр Мады Майрӕмимӕ. Уымӕн стыр кад кодтой. Ӕмӕ Мады Майрӕм, мӕнӕ нӕм цы гуыр сывзӕра, Ой, нӕ низӕй, нӕ сахъатӕй. Фылдӕр та нӕм нӕлгоймаг гуыр сывзӕрӕг куыд уа ӕмӕ сын куывдтӕ куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕнут. Уӕдӕ куывтой Тутырмӕ. Ой, дам, фыдбылыз сафӕг у. Абон бирӕ фыдбылызтӕ цӕуы. Ӕмӕ нӕ фыдбылызтӕ сӕфт куыд уой, Тутыр нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ ма нӕ фыдӕлтӕ куывтой Алардымӕ. Загътой-иу, дардмӕ дӕм кувдзыстӕм, хӕстӕгмӕ нӕм макуы рцу. Зӕххыл-иу куы уай, уӕд-иу нӕ хъазгӕ-худгӕ ныууадз цӕструхсонг рогӕй ӕмӕ дын табу уӕд. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, куывдтытӕ бирӕ сты. Ӕмӕ куывтой нӕ фыдӕлтӕ Ӕртхуронмӕ. Уый, дам, уӕлӕрвтӕм цӕуы, бирӕ хорздзинӕдтӕ дзы хӕссы. Ӕмӕ абон мӕнӕ ахӕм цы адӕм ӕрбамбырд ис, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр дзы бирӕ хорздзинӕдтӕ куыд ӕрхӕсса, ӕртхурон ахӕм арфӕ нын ракӕн. Уӕдӕ ма куывтой рӕстӕгмӕ, рӕстӕг дӕ куы нӕ араза, уӕд нӕ бон ницы у. Бирӕ хӕттыты фӕхъавӕм куывд скӕнынмӕ, Мӕ ссӕуынмӕ мӕ рӕстӕг нӕ сарӕзта, мӕ иууылдӕр рӕстӕгмӕ хауынц. Емӕ нын рӕстӕг дӕр хорз куыд уа, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хорз цӕудзысты. Уӕдӕ ма куывтой Рекоммы Калгабырмӕ. Мах дӕр ӕм кувӕм. Рекоммӕ удты бартӕ ис, удтӕ дзӕбӕх уӕнт. Мыкалгабыр нын бӕркӕдтӕ дӕтты, мӕ нӕхи фӕллой, нӕхи хъаруйӕ, нӕ бон ӕртыгай кӕрдзынтӕ скувын куыд уа зӕстхизӕй, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Уӕд-ӕй загътой Сесаны Уастырджи, лӕппу лӕггӕнӕг, байраг бӕхгӕнӕг. Къӕсӕрӕн, дам, Уастырджи нӕй, фӕлӕ, дам, Сесаны Уастырджи Ёй Уастырджийы фырт у, мӕ дам, ёй къӕсӕл бӕлццӕтты фӕфӕндараст кӕны. Емӕ алкӕй бӕлццӕттӕ дӕр фӕндараст куыд кӕной, ӕмӕ алчидӕр йӕ къӕсӕл фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй куыд хиза, ахӕм арфӕ дӕр ын ракӕнӕд. Уӕдӕ ма нӕ фыдӕлтӕ куывтой хсӕвидаг сау барӕг, зӕгъгӕ. Ёмӕ-иу загътой, хсӕвы бардуаг у, фӕндӕгты бардуаг у, мӕ афтӕ куывтой хсӕв цӕугӕйӕ дӕр. Фӕндӕгтыл цӕуӕм, мӕнӕ развӕндаг рухс куыд дара ӕмӕ дзы иуварс куыд ничи хиза, фӕлӕ алчи йӕ хӕдзары дзӕбӕхӕй куыд ӕмбӕла, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕнӕд. Йӕ рабон афтӕ цы зӕд загъта, мӕ ном куы ссардтаиккой, сын хуыздӕр арфӕ, хуыздӕр ахъаз бакодтаин. Уымӕн дӕр Хасырты губоры барст уӕнт. Бирӕ адӕмтӕ йӕм кувдзӕн Уастырджимӕ. Хуыздӕр мӕ зӕрдиагондӕр ӕй чи скува, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн, уый куывдтӕн ӕрцӕуӕнт. Афтӕмӕй кӕстӕр Ацаходут. Хӕсуал афтӕ. Бауромдзынӕ иу къухӕй дынджыр мӕ афтӕ дӕр хӕс. Уыдон кувӕггӕгтӕ сты. Афтӕ лӕу иуварс фӕстӕмӕ. Уӕдӕ мах дӕр ӕртӕ ныхас зӕгъӕм, зӕгъут афтӕ. А Дунедарӕг иунӕг кадджын Хуыцау, мӕнӕ дӕм Ирыстонмӕ та ӕрцыди Уастырджи, ӕмӕ мӕнӕ кувынц, мӕ дӕ хорздзинадӕй цы курынц, уымӕй сын бахай кӕ. Уастырджи, Хуыцауӕй зӕххы хсӕн минӕвар, ӕмӕ дын ацы аз цы рхӕссай хорздзинадӕй де хсӕвы, еус хорздзинад афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕ размӕ мӕнӕ цӕджджинагау куыд фыца, ахӕм арфӕгӕнӕг нын фӕуы. Уӕдӕ Уацилла, фыдбылызтӕ сафӕг, амонддӕттӕг, ды дӕр Уастырджимӕ ӕмкъай ӕмхуызон дӕ, ӕмӕ фыдбылызтӕ Ирыстонӕн сӕфт куыд уой, амӕндтӕ домбай куыд уой, ахӕм арфӕ сын ракӕ. Уӕдӕ йӕ хӕдзары Рынчын кӕмӕн и, йӕ амонд чи агуры, йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн цы фӕндтӕ и, йӕ уыдон дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуой Ирыстоны мидӕг, стӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы мидӕг дӕр хорздзинадӕй ахӕм арфӕ дӕр ракӕнут. Афтӕмӕй нӕ хистӕр хорз куывдтӕ ракодта, Махӕн уыйбӕрц кувын не мбӕлы, фӕлӕ ӕппӕт хорздзинӕдтӕ, ӕппӕт зӕдтӕ дауджытӕ цыдӕриддӕр ис, уыдонӕй афтӕ чи зӕгъа, Ирыстонӕн хуыздӕр зӕгъы, уымӕн та ноджы табу дӕр уӕд. Ӕрчаца хода, уый та се ппӕт хорзӕх ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ. Цӕй уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, оммен кӕнӕм не ппӕт дӕр. Мӕ буц хистӕртӕ цы батабу кодтой рӕсугъдӕй ӕрцӕуӕд. Алкӕмӕн дӕр нӕ ис йӕхи адджын сӕйраг ныхӕстӕ, куывтытӕ. Уыдон цӕуынц уӕ зӕрдӕты бынтӕй, удты бынтӕй. Эмон сӕ табу йӕ сыгъдӕг номӕн Уастырджи куыд айса рӕсугъдӕй куыд ӕрцӕуой, ахӕм арфӕ уӕд не ппӕты дӕр. Ау, ды нӕ буц хистӕртӕ рӕсугъд куывдтӕ фӕкодтат. Уӕ куывдтӕ Хуыцаумӕ фехъусӕд, мӕныл тагъд рӕстӕджы ӕрцӕуӕнт. Хуыцау зӕгъӕд, аминӕт. Хӕлар дунӕт. Цы сфӕлдисӕг Хуыцау, табу дӕхицӕн, дӕ фӕдзӕхст нӕ бакӕн. Зонд курӕг дӕ стӕм, уый бӕрзонд ратт, цӕмӕй Ирыстон иу кӕна, ӕмдзӕф, ӕмвӕнд куыд уа, царфӕн ракӕн. Уастырджийы кувӕн къуыри ӕрцыди. Тыхгӕнӕг не стӕм, фӕлӕ-иу нӕ тыхгӕнджытӕн куыд батых кӕнӕм, алы хатт дӕр уӕлахизӕй амондджынӕй рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуӕм, уыцы арфӕн ракӕн. Хуыцау зӕгъӕд. Абон мӕнӕ Уастырджи бонтӕ райдыдтой ӕмӕ дзӕбӕх нын цӕмӕй бирӕ цыдӕртӕ нын хорздзинӕдтӕн цӕмӕй радта, ирон адӕм цӕмӕй размӕ рацӕуой, ахӕм хорзӕх. Хуыцауӕн зӕрдиагондӕрӕй чи куывта, куывта-иу цалдӕр ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр. Амен.